Hi, good evening everyone. It's Aroshi here from IEEE RAS UW. I'm Jaini. Warmly welcome back you all for the last day and second day of online workshop organized by IEEE Robotics and Automation Society of OLS University. Aroshi? Yes, Jenny. So today also we have another important topic here, introduction to microcontrollers. For that, well-experienced resource person, our Mr. Janit Kalpa Gunaratna, who now works as a system engineer of UAV Research Lab, is with us again. So, Jenny. Yes, Aroshi. Before moving into the session, there are two announcements. At the end of the session, we plan to conduct a Q&A session. So guys, you can clarify your doubts at there. And also at the end of the session, we hope to take a photograph with you all. So please be prepared for that as well. Aroshi? Yes, Jenny. So now it's time to welcome our wonderful resource person, Mr. Janit Kalpa Gunaratna, to begin with the session. So good evening, Janit sir. Good evening, everyone. So thank you very much for inviting me for this second session also. So other මම session එක කෙලින්ම සිංහලෙන් කරගෙන ගියාට ප්‍රශ්නයක් නැද්ද කියලා මට පොඩ්ඩක් කට්ටියකින් දැනගන්න ඕන. හරි. ප්‍රශ්නයක් නැහැ වගේ. Recording in progress. හරි. අපි ඕකේ කියලා ඉවර තියෙනවා. හරි. මම පටන් ගන්නම්. මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් සම්බන්ධව මෙතනදී මම මූලිකව කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් කියන්නේ මොකක්ද සහ මොනවද අපිට වෙන්දපොලේ හොයාගන්න තියෙන මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් වර්ග කොහොමද මේ එක එක මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකිනෙකට වෙනස් වෙන්නේ සහ අපි කොහොමද මේ මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක් අපි ලියන්නේ සහ අපි කොහොමද මේක ක්‍රියාත්මක වෙන්නේ කියන කාරණේ ගැන. ඉතින් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර්ස් ගැන කතා කරනවා නම් අර මේක සිංහලෙන් කියනවා නම් සාගරයක් වගේ ලොකු විෂයක්. ඉතින් එතකොට සාමාන්‍ය පැය දෙකක කාලයක් ඇතුළත මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර්ස් ගැන ලොකුවට කතා කරන්න දෙයක් අමාරුයි. ඊට අමතරව අද මට පොඩි චැලෙන්ජ් එකක් තිබුණා අපේ පැත්තේ විදුලි බලය තිබුණ නැහැ මේ සුළු වේලාවක් වෙනකන්. ඒ සම්බන්ධ ප්‍රසන්ටේෂන් එකේ අන්තිම හරිය ඉවර කරගන්න බැරි වුණා. නමුත් මම ඔයාලට මේ දේවල් කතා කරන්නම අන්තර්ජාලය ඇසුරේ. ඉතින් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් ගැන කතා කරොත් එහෙම මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් කියන්නේ අද ඉලෙක්ට්‍රොනික්ස් වලට නැතුව බැරි උපකරණයක්. ඉතින් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් කියන්නේ මොකක්ද කියලා අපි මුලින්ම බැලුවොත් එහෙම මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් කියන්නේ ඩිවයිස් එකක්. ඒ කියන්නේ පොඩි ඉලෙක්ට්‍රොනික උපකරණයක්. ඒකද ප්‍රොසෙසර් එකක්, මෙමරි එකක් සහ ඉන්පුට් අවුට්පුට් වගේ පෙරිෆෙරල්ස් තියෙන තනි චිප් එකක් විදිහට අපිට මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ මෙයාගේ ඇතුළේ ප්‍රොසෙසර් එකක් තියෙනවා. හරියට අපේ කම්පියුටර් එක වගේම. ඒකේ තුල RAM එකක් තියෙනවා. ඒකේ තුල මෙමරි එකක් තියෙනවා. අපේ hard drive එක වගේම flash memory එකක්. ඊට පස්සේ අපේ කම්පියුටර් එකට සම්බන්ධ කරනවා වගේම යාට ඉන්පුට් අවුට්පුට්ස් එළියට ඇවිල්ලා තියෙනවා. විශේෂත්වය මේක IC එකක් නැත්නම් ඉන්ටිග්‍රේටඩ් සර්කිට් එකක්. ඉතින් අපේ පරිගණකයක් තරම් ඒකේ තියෙන පද්ධතිය තරම් වැඩක් මේකට කරන්න බැරි වුණාට අද තියෙන මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර්ස් වලින් අපිට සෑහෙන දෙයක් අපිට කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් විශ්වවිද්‍යාල ශිෂ්‍යයන් විදියට සහ ඉංජිනේරු විෂය හදාරන්න වශයෙන් සහ ඊට අමතරව ගත්තොත් එහෙම ඔබ නවනිපියම් කරුවෙක් නම් අලුත් දේවල් නිර්මාණය කරනවා නම් ඉලෙක්ට්‍රොනික්ස් සම්බන්ධ ලොකු ආසාවක් තියෙනවා නම් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් කියන එක අපිට නැතුම් බැරි දෙයක් වඩපත් වෙලා තියෙනවා. ඉතින් අපි අරගෙන බැලුවොත් එහෙනම් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් කොහොමද මයික්‍රෝ ප්‍රොසෙසර් එකක් එක්ක වෙනස් වෙන්නේ? අපි දන්නවා මයික්‍රෝ ප්‍රොසෙසර් එකක් කියපු ගමන් අපි දන්නවා Core i3, Core i5, Core i7, Core i9 නැත්නම් අපිට තියෙනවා AMD ලගේ සීරීස් එක ඊට පස්සේ ওই විදියට ගත්තොත් එහෙම ප්‍රොසෙසර්ස් ගැන අපි හොඳටම දන්නවා. ඉතින් මේ අපේ දකුණත පැත්තේ තියෙන රූපේ මෙතන පෙන්වන්න කරන සාමාන්‍ය මදර්බෝඩ් එකක්. අපි දන්නවා මදර්බෝඩ් එකක් ගත්තහම මදර්බෝඩ් එකේ මෙන්න මෙතන තමයි ප්‍රොසෙසර් එක කනෙක්ට් වෙන්නේ. ලොකු ස්ලොට් එකක් තියෙන. ඉතින් මදර්බෝඩ් එකේ නැත්නම් අපේ කම්පියුටරේ මොලේ තමයි ප්‍රොසෙසර් කියන්නේ. එයා තමයි මේ ඔක්කොම ගණනය කිරීම සිද්ධ කරන්නේ. ඉතින් අපි දන්නවා ප්‍රොසෙසර් එකක් කඩින් ගිහිල්ලා තෝරද්දී අපි මේකේ ගොඩක් දේවල් බලනවා. මේකේ ස්පීඩ් එක ගැන බලනවා. කොච්චර වේගයෙන් වැඩ කරන්න පුළුවන්ද? කොච්චර කෝස් ගාන මෑග ඇතුළේ තියනවද?
ඒ කියන්නේ අපි වැඩි ඉක්මනට කරගන්න. සහ මේකේ කෑෂ් මෙමරි නැත්නම් මේක ඇතුලේ තියෙන රෙජිස්ටර්ස් කොච්චර මේක ඇතුලේ තියෙනවද? සහ ඊට අමතරව බලනවා පවර් කන්සම්ප්ෂන් එක කොච්චරක් විතර ගන්නවද? මොකද පවර් සප්ලයි එකක් මේක කනෙක්ට් කරන්න ඕන. ඊට පස්සේ මෙයාට කොච්චරක් වෙනකම් RAM එකක් අපිට ගහන්න පුළුවන් මේ ප්‍රොසෙසර් එකට. අද වෙද්දී නම් 64GB 128GB ඊට වගේ 1TB විතරට මෙමරි සපෝට් කරන RAMs තියෙනවා. ඉතින් අපි කම්පියුටර් මදර්බෝඩ් එක ගත්තොත් ඉතින් මෙතනට අපිට පේනවා අපේ ප්‍රොසෙසර් එක සම්බන්ධ වෙනවා, මෙතන RAM slot එක සම්බන්ධ වෙනවා. ඊට අමතරව මෙතන තියෙන මේ ports වල අපිට VGA card එක නැත්නම් තව sound card වගේ අපිට අවශ්‍ය peripheral සම්බන්ධ කරගන්න පුළුවන්. සහ මෙතන තියෙන ports වල අපිට USB එක, VGA එක, ඊට පස්සේ keyboard mouse මේ ඔක්කොම සම්බන්ධ කරගන්න පුළුවන්. ආයේ motherboard එක බැලුවොත් මෙන්න මේ section එකේ මේ තියෙන processor එකේ power supply unit එක. ටිකක් ලොකු power supply unit එකක් තියෙනවා. අවසාන processor එකක් වැඩ කරන ampere 100ක එක සීසල ලොකු ධාරාවක් අවශ්‍ය වෙනවා. ඒ voltage එක ගොඩක් පොඩි සන volt එකක් volt 0.7ක් වගේ තමයි voltage එක නම්. එතකොට process එකක් ඇතුළට බැලුවොත් මේ තියෙන process එකක් i7 process එකක් සාමාන්‍යයෙන් අපිට උඩින් බලපුවම පේන්න තියෙන මේ විදිහට. ඉතින් brand එකයි model numbers ටික විදිහට print කරලා තියෙනවා. සහ මේ aluminium body එක ගත්තාම මේක තමයි heat sink එක විදිහට වැඩ කරන්නේ. ඉතින් මෙතනින් මේ තියෙන කොටසෙන් අපි තවත් heat sink එකක් උඩින් සම්බන්ධ කරන අධික ලෙස රත් වෙනවා microprocessor එකක් වැඩ කරද්දී. ඉතින් මේක ඇතුළට අපි තවයි ගිහිල්ලා බැලුවොත් මේක ඇතුළේ තියෙනවා ප්‍රධාන කොටස් කිහිපයක්. ඒක තමයි central processing unit එක. මෙයා තමයි මේක ඇතුළේ ඔක්කොම maintenance කරන්නේ. arithmetic and logic unit එක කියන කොටසෙන් තමයි සියලුම ගණනය කිරීම සිද්ධ කරන්නේ. අඩු කිරීම, වැඩි කිරීම, බෙදීම වගේ දේවල් සමහර compare කරන එක. ඔය ගොඩක් දේවල් මේ ඇතුළේදී සිද්ධ කරන්නේ ALU එක කරහා. ඊට පස්සේ තියෙනවා registers. registers කියන්නේ මේක ඇතුළේ තියෙන පුංචි පුංචි memory. දැන් උදාහරණයක් හිතමු මම ඔයාලට අහුවොත් එහෙම 2යි 3යි එකට එකතු කරපුවම කීයද? උත්තරේ 5යි. එතකොට ඔය කන්ට 2යි 3යි කියන එක හොඳට ඔයාලා මතකේ තියාගන්න ඕක 2යි 3යි ඔයාලා කියනවා. එකතු කරන්න කිව්වම මේ command එකක්. හරි එහෙනම් ඔයාලා තියෙනවද මෙමරි දෙකක්? 2 3 ඔයාගේ හිතේ තියෙනවා. එකතු කිරීම කියන command එක ඔයාලා එකතු කරනවා. උත්තරේ හදා ගන්නවා. ඒක ඔයා ආය මට කියනවා. කම්පියුටරෙත් එහෙමයි. එතකොට අපි කම්පියුටරෙට දෙන්න ඕන. මේ ඉලක්කම් දෙක ලෝඩ් කරගන්න. හරිද? ඒක CPU එකෙන් කියන LU එකට මේ ඉලක්කම් දෙක ගන්න 2යි 3යි. දැන් එකතු කරන්න. එතකොට උත්තරේ එනවා. ඉතින් උත්තරේ ඔයා කොහෙද දාන්නේ? registers වලට. registers කියන්නේ මේක ඇතුලේ තියෙන පොඩි පොඩි මතකයන්. ඉතින් මේ මතකයන් ගොඩක් fast registers කියනවා. ඒක අපිට ඇහැට පේන්නේ නැහැ. ඒවා තියෙන process එක ඇතුලේ. ඉතින් මේක ගොඩක් වේගෙන් වැඩ කරනවා. ඉතින් ඒ ගොඩක් වේගවත් ඉන්න මේවා ගොඩක් මිලියන් අධිකයි. හරිද? එතකොට අපි නිතරම පාවිච්චි කරන ගණනය කිරීම වලට ඕන දේවල් විතරක් registers වල තියාගෙන වැඩිපුර භාවිත නොකරන ටික අපි RAM එකේ තියා ගන්නවා. ඉතින් ඒක තමයි RAM එක. සාමාන්‍යයෙන් කම්පියුටර් මෙමරි කියලා අපි හඳුන්වන්නේ RAM එකට. hard drive එක කියන්නේ ඒකද external memory එකක් විදිහට අපි හඳුන්වනවා. කොහොම හරි දැන් ගත්තාම කම්පියුටර් එක නැත්තම් මේ මුළු පද්ධතිය හැදෙන්න අපිට ගොඩක් කොටස් ඕනද. CPU එක ALU එක registers එක ඊට පස්සේ අපිට RAM එකක් ගහන්න ඕන එළියේ. ඊට පස්සේ hard drive එකක් තියාගන්න ඕන, programs ටික install කරලා තියාගන්න. ඊට අමතරව power supply එකක් එළියෙන් දෙන්න ඕන. ඊට පස්සේ මෙයාගේ ඇතුලෙන් USB port, sound card ඔය ඔක්කොම වෙන hardware set එක තමයි මේ motherboard එකේ වටේට තියෙන්නේ. ඉතින් ඉස්සර electronics ඔය විදිහට තමයි තිබුණේ. ඒකට microcontroller කියලා තිබුණා. microprocessor එකේ තිබ්බේ පොඩි IC. ඒකට RAM IC එකක් වෙනම ගහලා, memory IC එකක් වෙනම ගහලා, input output වල වෙනම register ICs වෙනම ගහලා තමයි ඔය circuit එක හැදුවේ. ඉතින් මේක ටිකක් එපා වෙන දෙයක් කට්ටියට මේ ඔය circuit එක හදනවා කියන ඉතින් 80 ගණන් වල 70 ගණන් වල බැලුවොත් ඔය විදිහට තමයි ගොඩක් කළේ. ඉතින් අර memory IC ගලවලා වෙනම ප්‍රෝග්‍රෑමර් එකකට ගහලා වෙනම ප්‍රෝග්‍රෑම් කරලා ආයෙ memory IC ගලවලා circuit එකට ගහනවා. ඉතින් මේක පොඩ්ඩක් වෙනස් වෙලා ඒගොල්ලෝ ඩෙවලොප් කළා microcontroller කියන එක. microcontroller කියන්නේ CPU එක, ALU එක, registers ඇතුළු ඒ කොටස් ටික processor එකේ ඇතුළේ දෙන ඔක්කොම කොටස් ටික මේ විදිහටම තියලා එයාගේ ඇතුළේ RAM එක සහ ROM එක. ROM එක කියන්නේ අපේ program එක අපි install කරලා තියෙනවා කිය ඒ වගේ අපේ program එක save වෙලා තියෙන ROM එකේ RAM එක ඊට අමතරව input output ports ටික. හරිද? ඒ කියන්නේ අපි තියෙන අපේ microcontroller එකේ communicate කරන input output ports වල ඉන්නේ ඒවා. ඊට පස්සේ ඇතුළේ registers. මම registers කියන්නේ අපි arithmetic and logic මඩු කිරීම වලට අවශ්‍ය කරන දත්ත ටික අපි save කරලා තියාගන්න එක. ඊට පස්සේ ඇතුළේ තියෙන counters සහ timers කියනවා එක ඒ ඔක්කොමත් එක්ක එක package එකක අපිට අරන් දීලා තියෙන මෙන්න මේ වගේ IC එකක්. ඕකට තමයි
අපි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් කියලා හඳුන්වන්නේ. ඉතින් දැන් අර ලොකු සර්කිට් එකක් අපිට හදන්න අවශ්‍යතාවයක් නැහැ. අපිට කරන්න තියෙන්නේ මේ පොඩි IC එක අරගෙන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් විඳ පොඩි මිලදී අරගෙන කම්පියුටර් එකක් පාවිච්චි කරලා අදාළ ප්‍රෝග්‍රෑම් එක ලියලා ඒක මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකට අප්ලෝඩ් කරන්න තමයි අපිට අවශ්‍ය වෙන්නේ. ඉතින් ඒක අප්ලෝඩ් කරන්න වෙනම හાર્ඩ්වෙයාර් එකක් නැත්නම් ප්‍රෝග්‍රෑමර් එකක් අපි මිලදී ගන්න ඕන. ඒ ප්‍රෝග්‍රෑමර්ස් මොනවද කියන එක මම මේ සෙෂන් එකේදී ඔයාලට ඉස්සරහදී පැහැදිලි කරන්නම්. හරි. දැන් අපිට එදිනදා ජීවිතේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් අපිට කොහෙද දකින්න තියෙන්නේ කියලා අහුවොත් ඔයාලට මොකක්ද දෙන්න පුළුවන් උත්තරේ? පොඩ්ඩක් කල්පනා කරන්න මම මේ මෙතන පෙන්වුම් කරලා තියෙන දේවල් වලට අමතරව ඔයාලට කොහෙද මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් දකින්න තියෙන්නේ කියලා මට විනාඩියක් දෙන්න. හොඳයි මම හිතනවා මේ වෙලාව ඇතුළත ඔයාලා පොඩි පොඩි දේවල් ටිකක් හිතට එන්නේ නැති කියලා. දැන් උදාහරණයක් ගන්නකො ඔයාලා ගෙදරදී රූපහානි යන්ත්‍රය. ඒක අලුත් දෙයක් වෙන්න පුළුවන්. පන්න රූපහානි යන්ත්‍රයක් වෙන්න පුළුවන්. ඔයාලා රිමෝට් කන්ට්‍රෝල් එකෙන් බටන් එකක් ඔප්පු ගමන් එයා ටීවී එකේ channel එක මාරු කරනවා. ශබ්ද අඩු වැඩි කරනවා. ඉතින් මේ දේවල් කරගන්න රිමෝට් එකේ ඉඳන් එන දත්ත ටික නැත්නම් සිග්නල් එක අරගෙන ඒක ප්‍රොසෙස් කරගන්න ඕන. ඒක ප්‍රොසෙස් කරලා channel එක මාරු කරනවා වගේ දේවල් එයා ඇතුලේ කරන්න ඕන. මේ දේවල් වලට මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් අනිවාර්යෙන් භාවිතා වෙනවා. මම මේ රූපේ බෙන්ලා තියෙන විදිහේ ඩිජිටල් ටීවී එක නැත්නම් LCD ටීවී එක නම් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකකට වඩා වැඩි ප්‍රමාණයක් වගේම පවර්ෆුල් මයික්‍රෝප්‍රොසෙසර් එකකුත් එයාගේ තියෙනවා. අපි ගත්තොත් එහෙම අපි එදිනදා පාවිච්චි කරන කැල්කියුලේටර් එකේ අනිවාර්යෙන් පොඩි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් තියෙනවා. ඔයා හැම කීයකම ඔබන වාරයක් ගානේ එයා ඒ කී එක අයිඩෙන්ටිෆයි කරගෙන ඒක මොකද්ද ඔපපු කී එක කියලා එයාගේ රෙජිස්ටර්ස් එක සේව් කරගන්නවා. ඒ අතරතුර ඒක ඩිස්ප්ලේ එකේ ඔයාලට පෙන්නනවා. ඒ අතරතුර ඊට පස්සේ ඔයා අඩු කිරීම වැඩි කිරීම වගේ බටන් එක ප්‍රෙස් කරපුවාම ඒ ඔයා කලින් දීපු දත්ත වල කරන්න ඕන මොනවද කියලා කැල්කියුලේටරේ අඳුර ගන්නවා. ඊට පස්සේ ඔයාලා ප්‍රොසෙස් කරලා අදාළ දත්ත ටික පෙන්නනවා. ඉතින් ඒකටත් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක ඇතුලේ පාවිච්චි කරනවා. print එකක් ගත්තොත් print එක ඇතුලේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකකට වඩා වැඩි ප්‍රමාණයක් තියෙන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි කම්පියුටර් එකකින් ලබා දෙන ඕනම රූපයක් එයා print කරනවා. ඉතින් මේ print එක කරගන්න මෙයාට අනිවාර්යෙන් ඇතුලේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් තියෙනවා. ඊළඟට මේ දවස්වල ගොඩක්ම අපේ කතා බහ ලක් වෙන දෙයක් තමයි IR thermometer එක සහ SpO2 monitor එක. මේ දෙක ඇතුලේ පොඩි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් තියෙනවා. මේ IR thermometer එකේ ඉස්සරහා තියෙන ඇනලොග් සෙන්සර් එකෙන් ඉඳන් එන සංඥාව එයා අරගෙන ඩිජිටල් වලට කන්වර්ට් කරලා ඇතුලේදී එයා ඒක මැප් කරගන්නවා අපේ හැමේ උෂ්ණත්වය සහ අපේ ශරීර අභ්‍යන්තර උෂ්ණත්වය කියන දෙකට වෙන වෙනම. එහෙම කරලා ඒ අදාළ දත්තය අපිට පෙන්눔 කරනවා ඒගේ ඩිස්ප්ලේ එකේ. ඊට අමතරව SpO2 සෙන්සර් එකක් ගත්තොත් එහෙම නැත්නම් මේ ඔක්සිමීටර් එකක්. මේ ඔක්සිමීටර් එක සිද්ධ වෙන්නේ ඒ හා සමානයි. අපි ඇඟිල්ල මේක ඇතුළේ දාපුවාම රතු ආලෝකය සහ අදෝරක්ත ආලෝකය කියන දෙක භාවිතා කරලා එයා කැල්කියුලේට් කරලා බලනවා අපේ හෘද ස්පන්දන වේගය සහ අපේ රුධිරයේ තියෙන ඔක්සිජන් මට්ටම. ඉතින් මේකට පොඩි ඇල්ගොරිතම් එකක් ඇතුළේ රන් වෙනවා නැත්නම් පොඩි ක්‍රමවේදයක් මේ ආලෝකයේ රිෆ්ලෙක්ෂන් එක බලලා ඉතින් ඒක රන් කරගන්න පොඩි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් මේක ඇතුළේ තියෙනවා. ඊට පස්සේ අපි ඉන්ඩස්ට්‍රි එක පැත්තට ආවොත් එහෙනම් මෝටර් කන්ට්‍රෝලර්ස් වල නැත්නම් PLCs වල සහ 3D printers වල අපිට අනිවාර්යයෙන් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් බලා ගන්න පුළුවන්. මෝටර් කන්ට්‍රෝලර් සිස්ටම්ස් වල සහ PLCs වල ගොඩක් high end මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් අපිට බලා ගන්න පුළුවන්. මොකද ඒ දේවල් ඒගොල්ලෝ ගොඩක් fast කරන්න ඕන නිසා. ඊට පස්සේ අපි තවටක් ඉස්සරහට ගිහින් බැලුවොත් එහෙම ඔටෝමොබයිල්ස්. ඒ කියන්නේ ඔයාලා හැමෝම දන්නවා අපි සාමාන්‍ය මෝටර රථයක් පදවද්දි මෝටර රථයක කාර්යභාරයන් ගොඩක් තියෙනවා. ඔයා වාහනේ නැග්ග වෙලාව ඉඳන් උදාහරණයක් ගන්න ඔයාලට ෂටර් එක අරින්න වහන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ වාහනේ ස්ටාර්ට් කරන්න ඊට පස්සේ වාහනේ හෑන්ඩ් බ්‍රේක් එක පහත් කරන්න. හෑන්ඩ් බ්‍රේක් එක පහත් නැත්නම් ඔයාලා වෝනින් එකක් දෙනවා. ඊට පස්සේ වාහනේ නියුට්‍රල් එකේද තියෙන්නේ නැත්නම් මොන පොසිෂන් එකේද තියෙන ගියර් එක ඒ දත්ත වාට පෙන්눔 කරනවා ඉස්සරහා ඩිස්ප්ලේ එකේ වේගය RPM එක ෆුවල් ලෙවල් එක ඔය වගේ ගොඩක් වැදගත් දේවල් සහ වාහනේ එරර් එකක් තියෙනවා නම් බ්‍රේක් සිස්ටම් එකේ වෙන්න පුළුවන් වගේ ෆෑන් බෙල්ට් එකේ වෙන්න පුළුවන් ඔය වගේ ගොඩක් විස්තර ඔයාලට ඉස්සරහ ඩෑෂ්බෝඩ් එක බලා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් මෙතනදී වාහනයක් ඇතුළේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් නෙවෙයි තියෙන්නේ. මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් 100 ගානක තොහො පද්ධතියක් තියෙනවා. ඉතින් මෙතනදී අපි උදාහරණයක් ගත්තොත් අද තියෙන මොඩර්න් වාහනයක ඉස්සරහා තියෙන හෙඩ්ලයිට් එක ඔටෝමැටිකලි කන්ට්‍රෝල් වෙනවා. ඒක අපි වාහනේ ගමන් කරන වේගය මත සහ ඉදිරියෙන් පැමිණෙන වාහනයේ තත්ත්වය මත වගේ දේවල් අනුව
මේ දේවල් වෙනස් වෙනවා. ඉතින් one guy actually asked whether I can do it on both languages. I'll try my best because it is actually from my side a little bit difficult because I have to tell the same thing twice with the limited time. But I try my best to actually give you the most benefit out of this. So I was discussing about the application of microcontrollers. Like what look at the microprocessor itself, like microprocessor is one single device. If you look at it, if you look at on a your computer motherboard, you can see this slot is actually dedicated for your processor, and on the other hand side you can see the other peripherals are there. So you can have a slot for RAM for other purposes, and you have this SPI ports in order to you have this VGA ports all over there, and so look at only the processor itself, it is only consists of 3 elements like CPU, ALU, and the registers. So microprocessor, they'll use arithmetical lessons and do all the arithmetic things. And here the registers. Registers are like small memories, like to cache some hardware. Peripherals are like on the motherboard. When you are designing a microcontroller system, you have like there's a small lagging. I think my problem with my internet. Let me check. Okay, I hope now the internet connection issue is okay. Okay, please let me know if there's any problem with the internet connection. And we have, okay, so all these things has to be connected in separately for a microprocessor system. Then they invent the microcontroller, which actually connects the CPU, ALU registers. Not only that, the RAM, ROM, and all the IO ports to give you the inputs and outputs, and the counters and timers, everything in a single package. So it is unlike the microprocessor itself or microprocessor boards. It comes like a small IC. So it's easy to handle, it's more reliable, and actually a small package, so less mess. On the other hand side, what you have to do is just write a program on your PC and upload it to a programmer, and it will work. So I'll tell you what are the important things that you need to think when you are designing a microcontroller board as well. So if you look at the real world scenario, we can see there are a lot of applications where we can identify the microcontrollers in day-to-day life. So for example, like in your television, you can have a microcontroller to actually, let's say you are using a remote controller to switch the channels. So the remote controller sending a signal to you to actually to change the volume level or channel. So the sensor grabs the signal and it's converted, and the small microcontroller is there in order to execute that. And also for the calculators, every time when you press the button, there's a small microcontroller identify which button you have been pressed, and according to that, it will show you on the, it will update the display according to your input and do the calculations. So talking about the printers, they have not only one, a few microcontroller in order to do the processing. So nowadays, actually, the IR thermometers and SpO2 monitors are really popular because of the COVID pandemic. But if you look at those two devices, these IR thermometers and the SpO2 monitors have, okay, they both have a small microcontroller to sense the data from the sensors. Usually, sensors are analog, so sense the data and then convert it into digital, and there's a small algorithm which is running inside of these two devices to actually convert this analog value, filter them, and give you the output. So output will be displayed in a small display. And if you look at the industrial applications,
we have the motor controllers, PLCs, and 3D printers. So talking about the motor controllers and PLCs, they have a much better microcontrollers which faster and more reliable in order to achieve this industrial level task. Talking about the 3D printers, now I know most of you guys are now familiar with 3D printers. So, okay, so the 3D printers. So the 3D printers have one usually 8-bit microcontroller, but for advanced ones, they have 32-bit microcontrollers or maybe a microprocessor. So guy asked me what is a PLC? PLC means the programmable logic controller. It is a device which shown like this. So what you can do is, this is like a microcontroller kind of thing, but much faster and more reliable. So if you just put a microcontroller board on the industry, there can be some problems. Problem means the environment is so noisy, and it is a really harsh environment. So in that case, to withstand, a small microcontroller can't withstand. So the PLC has all the necessary power supply systems and the protection in order to do the automation kind of thing. දැන් කෙනෙක් අහලා තිබුණා PLC එකක් කියන්නේ මොකක්ද කියලා. PLC කියන්නේ programmable logic controller කියන එක. අපි ඒක පාවිච්චි කරන්නේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේදී මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක්ම තමයි යාගේ ඇතුලේ තියෙන්නේ. ගොඩක් ෆාස්ට් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක. හැබැයි ඔයාලා හිතන්න ආඩියුනෝ බෝඩ් එකක් එකක් ගිහිල්ලා ඔයාලා ඉන්ඩස්ට්‍රි ඇප්ලිකේෂන් එකට දැම්මහම ඒක පොඩි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා ඒ රිලයබිලිටි එක සම්බන්ධව. මොකද ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ තියෙන්නේ ගොඩක් ඉන්ඩක්ටිව් ලෝඩ්ස්, මෝටර්ස්, රිලේස් ඒ වගේ දේවල් ස්විච් කරද්දි ගොඩක් නොයිස් ඇඩ් වෙනවා සර්කිට්ස් වල. ඉතින් මේ දේවල් ෆිල්ටර් කරන්න. ඊට පස්සේ අකුණු වගේ තත්ත්වවලදී පරිපථය ආරක්ෂා කරගන්න ඕන ප්‍රොටෙක්ෂන් එක. ඉතින් මේ ඔක්කොම එකට දාලා හදන්න තනි ඩිවයිස් එකක් තමයි PLC එකක් කියන්නේ. PLC එකක් ඇතුලේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකට අමතරව එයාගේ ඇතුලේ තියෙනවා අවශ්‍ය කරන ඔක්කොම ප්‍රොටෙක්ෂන් එක එයාගේ ඉන්පුට් අවුට්පුට් පවර් ප්‍රොටෙක්ට් කරගන්න. Then let's talk about the automobile system. So if you look at the automobile system, there is no only one microcontroller. There are hundreds of microcontrollers. That because each microcontroller has to do a particular single job. Let's say you have a nice and beautiful dashboard in front of you. Let's say in a hybrid vehicle, you can see a digital dashboard. So this digital dashboard is updated by a one microcontroller. So all this data which shown in the dashboard, let's say a vehicle speed or fuel level or the errors like brake errors or gear kind of thing, those things are sensed by a different microcontrollers and sent into another microcontrollers, and then the data is displayed on your screen. The most complicated microcontroller you can find in the engine control unit, so which called as ECU system. In engine control, it should be fast enough in order to act very fast. Like you need to identify what is the fuel mixture and optimize the fuel mixture according to the engine torque and the RPM, and then you have to make it that way and inject into the engine to get the maximum performance out of it. So then if you look at the most fastest one you can find inside the ECU. ඉතින් අපි කාර් එකක් අරන් බැලුවොත් එහෙම මේකේ තියෙන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් එකිනෙකට වෙනස්. සමහර ඒවා ගොඩක් low performance තියෙන ඒවා, සමහර ගොඩක් high performance. මේක highest performance තියෙන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක ඔයාලට හම්බෙන්නේ වාහනේ ECU එක ඇතුළේ. නැත්නම් electronic engine control unit එක ඇතුළේ. මොකද ECU එක ඇතුළේ මේ තියෙන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකට ගොඩක් වැඩ බාර වෙලා තියෙනවා. ඒක තමයි engine එක optimize වෙන විදියට run කරන්න. ඒ කියන්නේ ඔයා යන වේගයට නැත්නම් engine RPM එකට අවශ්‍ය කරන torque එක හරිද මේ නිසි පරිදි ලබා දෙන්න මේකට හැකියාවක් තියෙන්න ඕන. ඉතින් ඒකට අදාළ වෙන විදියට එන්ජින් එක නැත්තම් මේ ෆුවල් මික්ස්චර් එක හරියට මික්ස් කරගන්න, ඊට පස්සේ ඒක සෙන්ස් කරගන්න, ඒකට අදාළව ඒ කටයුතු කරගන්න තරම් මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් ගොඩක් ෆාස්ට් වෙන්න ඕන. ඒක විතරක් නෙවෙයි එන්ජින් RPM එක වෙනස් වෙන්න ඔයාලා දන්න ස්පාර්ක් ප්ලග් එකේ ෆයරින් කරන තැන වෙනස් වෙන්න ඕන. ඒ දේවල් පවා රියල් ටයිම් මොනිටර් කරන තරම් ECU එකේ තියෙන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක ගොඩක් පවර්ෆුල්. ඉතින් චැලෙන්ජ් එක තමයි කොහොමද මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් 100 ගාණක් එකට වැඩ කරගන්නේ. ඉතින් මේකට තමයි කමියුනිකේෂන් කියන එක අපිට ගොඩක් වැදගත් වෙන්නේ. ඉතින් මේ වගේ තැන්වලදී ගොඩක් රිලයබල්, ගොඩක් ෆාස්ට් කමියුනිකේෂන් එක අපිට අචීව් කරගන්න ඕන මේ වාහනයක් ඇතුලේ. ඒකට තමයි CAN වගේ communication systems අපි පාවිච්චි කරන්නේ. So if you look at this big picture over here, we have 100 of microcontrollers which is actually running
in different speeds and have different performance, but they all have to communicate between each other to exchange the information. So how do we do that? That is why we need to have a proper communication in between these microcontrollers. So that's the challenge. So they have overcome this challenge by introducing new kind of communication protocols like CAN protocol. So they can easily communicate between those small microcontrollers and the big microcontrollers to exchange this information to give you the best performance out of it. ඉතින් ඔයාලා microcontroller එකක් පාවිච්චි කරනවා නම් අනිවාර්යයෙන්ම communication කියන එක ගැන ඔයාලා ගොඩක් දැනගන්න ඕන. ඉතින් ගොඩක් communication protocols තියෙනවා microcontroller සහ sensors අතර communicate කරන්න සහ actuators අතර communicate කරන්න. මම ඒක ගැන ඔයාලා briefly කරුණු ඉස්සරහට පැහැදිලි කරගෙන යන්නම්. හරි. ඇයි අපිට microcontroller එකක් ඕන කරගන්නේ? microcontroller කියන එක ගොඩක් reliable. මොකද අපි ගත්ත microprocessor system එකක් අපිට ගොඩක්ම hardware අපිට එළියෙන් සම්බන්ධ කරන්න ඕන. RAM එකක් එළියෙන් සම්බන්ධ කරන්න ඕන, ROM එකක් එළියෙන් සම්බන්ධ කරන්න ඕන. ඉතින් එහෙම නැත්නම් අපි ගත්තොත් එහෙම microcontroller එකක් ගොඩම reliable. ඊට පස්සේ flexible. flexible කියන්නේ microcontroller එකක ක්‍රියාකාරීත්වය ඔයා වෙනස් කරන්න ඕන නම් ඔයාට circuit එකේ ලොකු වෙනසක් කරන්න අවශ්‍යතාවයක් නැහැ. ඔයාට බොහෝ විට කරන්න ඕන ඒ code එකේ පොඩි update එකක් කරන්න විතරයි. ඊළඟට scalable. ඒ කියන්නේ මේක ඕනම ප්‍රමාණයක තියෙන project එකකට භාවිත කිරීමේ හැකියාව. reconfigurable. ඉතින් කලින් කියපු flexibility එකත් එක්ක තමයි reconfigurability එක තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ උදාහරණයක් ගත්තොත් ඔයා microcontrollers දාලා හදපු එක පරිපථයක් ආයේ code එකේ පොඩි වෙනසක් කරලා වෙනත් වැඩකට ඔයාට භාවිත කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අනිකුත් දේවල් එක්ක සංසන්දනය කරපුවාම cost එක කියන එක අපිට ලොකු වාසියක් වෙනවා. ඇත්තටම මෙතනදී ඔයාලා හිතලා බලන්න ඕන ඔයාගේ මේ application එකට microcontroller එක ඇත්තටම පාවිච්චි කරන්න ඕනද? මේකට microcontroller නැතුව මේ වැඩේ මීට වඩා අඩු මුදලෙන් කරගන්න පුළුවන්ද කියන එක. උදාහරණයක් ගත්තොත් පහුගිය දවසක මට මගේ එක ශිෂ්‍යයෙක් ඇහුවා එයාගේ වාහනේ light dimmer circuit එකක් නිර්මාණය කරගන්න. ඉතින් මේ light dimmer circuit එක නිර්මාණය කරගන්න එක විදියක් එයා suggest කළේ පොඩි variable resistor එකක් කරකවද්දි නැත්නම් volume control එකක් වෙනස් කරද්දි එයාට ඕන කිව්වා වාහනේ light එකේ brightness එක අඩු වැඩි කරගන්න. ඉතින් මෙතනට microcontroller බොහෝ සරලව පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. මොකද potentiometer එකේ තියෙන voltage output එක මැල්ලා ඊට සාපේක්ෂව pulse modulation එකක් generate කරගත්තොත් අපිට පුළුවන්කමක් තියෙනවා මේ light එකේ brightness එක වෙනස් කරගන්න. නමුත් එතනට microcontroller එක ඇත්තටම අවශ්‍ය නැහැ. අපිට ME555 වගේ IC එකක් පාවිච්චි කරලා මේ වැඩේ ඊට වඩා අඩු මුදලකින් අපිට කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් මේ වගේ අවස්ථාවක ඔයාලා ආයෙත් හිතලා බලන්න ඕන අපි microcontroller මේ සඳහා පාවිච්චි කරනවද නැද්ද කියන එක. Now we have the question why we need to have a microcontrollers. First thing is microcontrollers are reliable. If you look at the microprocessor system, you need to have a lot of hardware around the circuit. So if you have more hardware means there can be a kind of more chance to have a failure. So now you have just a single chip as a microcontroller, which RAM, ROM and everything is actually connected inside. So in that case, we can say they are reliable and flexible because a single microcontroller can be used for different applications. So you can have a lot of flexibility on that. Scalable means you can actually scale up your project and you can do a lot of things out of it. And reconfigurable. Let's say now you have designed some sort of circuit in order to do a one functionality. So your customer asks whether can you add this functionality also. So if you have logic circuit kind of thing, then that will be a headache because you need to add more and more logic into your circuit. But if you have a microcontroller on your circuit, what you have to do is you just edit the code and you can actually come up with the result without having much effort. The cost. Compared with the microprocessor system, microcontrollers are much cheaper. And that's why then we have a small question mark. Do we actually need a microcontroller? For example, a few days back, one of my students asked me to design a small light dimmer circuit for him. If you use a microcontroller, that would be really easy. Easy means you can have a microcontroller, a small potentiometer, and according to the voltage output from the potentiometer, you can change the output PWM of your microcontroller. But microcontrollers are a little bit costly. So the same thing can be done using NE345 IC. So I have designed that for that student.
So it works fine. So likewise, if you have a particular application for your need, you have to see whether you actually need a microcontroller or there's another way to do the job. So if you have it, then go for the second option, but you need to think about the other things like reconfigurability and the flexibility as well. Other than that, microcontrollers are really cheap. And if you look at the other hand side, what are the microcontroller types you can purchase from the market, or what are the main manufacturers? First, we have the PIC microcontroller, which is actually a widely used microcontroller variety from Microchip, and we have the AVR series from Atmel. Now, Atmel and Microchip are not two separate companies, now they are the same. And we have STM32 from ST Microcontrollers and Intel 8051 from Intel. It is kind of like an architecture. Most of the company use the Intel 8051, and we have MSP 430 microcontrollers, which are really good for low power applications. And we have ARM. So if you look at your most of your mobile phone, you can see that the ARM cores are there. ARM is not a microcontroller manufacturer, but they are like architectural. So they designed this ARM architecture. So anybody can purchase the ARM architecture to develop their own microcontrollers. That is what happened. So you can see over here, this STM32F427 microcontroller, and it says the ARM compatible microcontroller. So that means it has ARM core inside. The manufacturer is ST, and this is the model number. අපි බැලුවොත් මොනවද popular microcontroller types කියලා අපිට තියෙනවා PIC microcontrollers. PIC microcontrollers කියන්නේ ලෝකයේ දැන් බහුලව භාවිත වෙන microcontroller වර්ගයක්. ඊට පස්සේ ඒක develop කරන Microchip කියන company එකෙන් ඊට පස්සේ දෙනවා AVR නැත්නම් Atmega series එක ඒක develop කරන්නේ මේ Atmel company එකෙන්. හැබැයි දැන් Atmel සහ Microchip කියන companies දෙකම එකයි. Microchip ලා Atmel එක මිලදී ගත්තා. දැන් ඒගොල්ලෝ දෙගොල්ලම එකයි. ඊට පස්සේ අපි ගන්න STM32 කියන microcontroller series එක. මේ STM32 කියන එක develop කරලා පස්සේ වෙන Intel 851 කියන මේ ගොඩක් architecture එකක් මේ විදියට Atmel ලා ඇතුළු ගොඩ දෙනෙක් microcontrollers develop කරනවා. ඊළඟට අපිට තියෙන MSP 430 කියන microcontroller family එක. MSP 430 කියන microcontroller family එක ගත්තොත් එහෙම ඒක develop කරන්නේ TI නැත්නම් Texas Instruments ලා තමයි ඒක develop කරන්නේ. හැබැයි ඒක ගොඩක්ම හොඳයි low power applications වලට. ඉතින් ඊළඟට අපි ගාව තියෙන ARM කියන එක. ARM කියන එක ගත්තොත් එහෙම ඒක microcontroller manufacturer කෙනෙක් නෙවෙයි. එයාලා architecture එක design කරන්නේ. ඕන කෙනෙක්ට පුළුවන් ඒ architecture එක license අරගෙන එයාලට ඕන microcontroller එකක් develop කරගන්න. ඉතින් අපි ගත්තොත් එහෙම දැන් මෙතන නැද්දේ රූපේ තියෙන ARM processor එක නැත්නම් මේ STM32F427 කියන microcontroller ගත්තොත් ඒගොල්ලෝ ARM F4 කියන architecture එක පාවිච්චි කරලා තමයි මේ microcontroller නිර්මාණය කරලා තියෙන්නේ. ඉතින් මේ විදිහට තමයි අපි වෙළඳ පොලේ ගන්න ගොඩක් microcontrollers manufacturers ලා model එක වෙනස් වෙන්නේ. ඉතින් මෙතන නම් කරලා තියෙන හයක් වුණාට අපි සාමාන්‍යයෙන් අරන් බැලුවොත් එහෙම මෙතන microcontrollers වර්ග ගොඩක් තියෙනවා. මම MSC 430 ගැන තව පොඩ්ඩක් වැඩිදුරට පොඩ්ඩක් පැහැදිලි කරන්න. දැන් මම ඔයාලට දෙක කලින් කතා කළා මෙන්න මෙතන laser thermometer එක, SPO2 meter එක සහ calculator එක. මේ ඔක්කොම බැටරිස් වලින් වැඩ කරනවා. ඉතින් සාමාන්‍ය වැඩ බැටරියක් දාපම අවුරුද්දක් වගේ කාලයක් කිසි ප්‍රශ්න නැතුව වැඩ කරන්න ඕන. ඉතින් මේ වගේ ගොඩක් power critical නැත්නම් මේ ultra low power යන්න ඕන applications වල ගොඩාක් හොඳ microcontroller series එක තමයි MSP 430 කියලා කියන්නේ. So talking about the MSP 430, it is, as I previously mentioned, it's an ultra low power microcontroller. So these kind of ultra low power microcontrollers are really suitable for calculator or IR thermometer or SPO2 monitor kind of devices, because these devices use a battery as a power source. So they have a limited power and they have to work at least that year with the that amount of energy. So MSP 430 series is highly recommended for ultra low power applications and especially designed for that purpose. So you can actually go to the internet and find out very useful information on the MSP 430 as well. හරි. දැන් අපි ගත්තොත් එහෙම microcontrollers ගත්තොත් මොනවද මේ වගේ දේ වෙනස්කම් එකින් එකට. අපි කම්පියුටර් එකක් ගන්න ගියත් අපි බලනවා මොකද processor එක අපි Intel ගන්නේ AMD එකක්ද ගන්නේ
එහෙම බලනවා. ඊට පස්සේ බලනවා මේ 64 bit එකක් ගන්නවද තව එකක් මොකක් හරි ගන්නවද gigahertz කීයක processor එකක්ද අපි දාන්නේ RAM එක මම කීයක් දානවද මට VGA cards කීයක් මට ගහන්න ඕනද VGA කීයක් ගහනවද gigabyte කීයක VGA එකක්ද ගහන්නේ මොකද්ද මේ hard එක ගහන්නේ අපි ගොඩක් දේවල් බලනවා මේ කම්පියුටර් එකක් සල්ලිට ගන්න යද්දී ඉතින් අපි මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් ඔය වගේ අපි බලන දේවල් ගොඩක් තියෙනවා. පළවෙනි තමයි ආකිටෙක්චර් එක මොකක්ද කියලා. එතකොට බලනවා මේක මොකක්ද ආකිටෙක්චර් කියන්නේ ARM ආකිටෙක්චර් එකක් තියෙන්නේ නැත්නම් EVR එකක්ද මයික්‍රෝචිප් වල ආකිටෙක්චර් එකක්ද මොන වගේ ආකිටෙක්චර් එකක්ද මේක තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ බලන්න ඕනේ මේක බිට් කීයක මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක්ද මේක 8 බිට්ද 16 බිට්ද 24ද 32 බිට් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක්ද කියලා අපි සාමාන්‍යයෙන් බලනවා මොකද්ද මේක data width එක. data width එක වැඩි කියන්නේ මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකපාර process කරන උනා data ප්‍රමාණය වැඩි. අපි දන්නවා integer value එකක් ගත්තොත් එහෙම integer value එක කියන්නේ bit 32ක්. ඉතින් 32 bit micro controller එකකට ඒක එකපාර process කරන්න පුළුවන් උනට 8 bit එකකට ඒක process කරන්න 4ක් තරක් වෙනවා. ඊළඟ speed එක. අර computer processor එකක් වගේ තමයි micro controller එක. එයාට speed එකක් තියෙනවා megahertz 4, 16, 20, 133, 256. ඔය විදිහට එයාගේ එක එක එයාට run වෙන්න පුළුවන් frequency එකක් තියෙනවා. ඒක වැඩි වෙනවා කියන්නේ මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් ගොඩක් ෆාස්ට් කියනවා. ඊළඟට මෙමරි ගත්තොත් එහෙම මෙයාගේ මෙමරිය මූලික වශයෙන් කොටස් තුනකට බෙදෙනවා. අපේ කම්පියුටර් වගේම RAM එක hard එක වගේම මෙයාගේ තියෙනවා RAM එකක්. සාමාන්‍ය කම්පියුටර් ගිගාබයිට් ගාන RAM එකක් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එක නැහැ. එයාලගේ තියෙනවා බයිට් 64ක්, බයිට් 96ක්, බයිට් 126ක්, බොහොම කලාතුරකින් කිලෝබයිට් 2ක් විතර, කිලෝබයිට් 4ක් විතර එන RAM එකක් තියෙනවා කියන නියමයි. ඊට පස්සේ ෆ්ලෑෂ් මෙමරි හાર્ඩ් එක වගේ කොටස ගත්තොත් එහෙම මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එක එතන තමයි අපි මෙතන අප්ලෝඩ් කරන කෝඩ් එක රඳා පවතින්නේ. මේ ෆ්ලෑෂ් මෙමරි එකක් ගත්තොත් එහෙම මේකත් කිලෝබයිට් 8ක්, කිලෝබයිට් 2ක්, සමහරකට බයිට් 512ක්, කිලෝබයිට් 32ක්, කිලෝබයිට් 256ක්, මෙගාබයිට් 4ක්, මෙගාබයිට් 8ක් විතර වෙනකන් තමයි මේ ෆ්ලෑෂ් මෙමරි එකක් තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ ඩබල් EEPROM එක. ඩබල් EEPROM කියන්නේ electronically readable and erasable read only memory කියන එක. සාමාන්‍ය ෆ්ලෑෂ් මෙමරි එකට දත්ත දාන්න පුළුවන් මකන්න පුළුවන් 10000 පාරක් විතර. හැබැයි ඩබල් EEPROM එකකට අපිට දත්ත දාන්න පුළුවන් ලක්ෂ පාරක් විතර දාන්න පුළුවන් නැවත මකන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒකින්ද ඔයා හිතනවා IC එක ඔෆ් වෙන වෙලාවේ මොන හරි data ටිකක් මතක තියාගන්න ඕන නම් අපිට ඒක ටක් ගාලා ඩබල් EEPROM එකේ සේව් කරලා තියාගන්නවා. ඊළඟට බලන්න ඕන කොච්චර input output pins තියෙනවද කියන එක. ඉතින් අපි ගත්තොත් එහෙම input output pin අපිට ගොඩක් ඕන නම් ඒක ලොකු මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. හැබැයි එච්චර input output ඕන නැත්නම් අපිට පොඩි මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් අපිට යන්න පුළුවන්. Okay, let's switch on to English. First thing is we are looking at the architecture of the microcontroller. When you are buying a processor, you will definitely look at whether it is an Intel or whether it is i3, i5, or whether it is actually from AMD, Ryzen, or whatever. So that's because they have a different architectures. And so microcontrollers also have the architectures like von Neumann and Harvard is actually popular two architectures, and we have ARM architecture. So first you need to look at what is the architecture you have, and then data width. That means whether it is an 8-bit microcontroller or 16-bit or 32-bit. If it is having a higher number of bits for data width, means it can process a lot of data at once. On the other hand side, you consider the speed when you are selecting a processor. So likewise, microcontrollers also has a speed limitations like 4 megahertz, 16, 20, 133 or 256 megahertz kind of. The faster the better, and when it's getting much and much faster, they will consume a lot of energy. So you have to consider that as well. So talking about the memory, like in our PC, we need to look at what is the RAM, what's the flash memory, and what is the double EEPROM inside the microcontroller. In microcontrollers, you don't find a RAM of 16 GB or 8 GB. Usually the microcontrollers has like a 96 byte of RAM, 1 kilobyte of RAM, or 512 byte of RAM. So like a small amount of RAM is there. Talking about the flash memory, it is like the hard drive. So when you're installing any program, it will goes into your hard drive. So the microcontroller is the same. It has a flash drive or flash memory. So each time when you upload the code, that code is written into the flash memory. So flash memory is usually can be read and it can write over 100,000 times, sorry, 10,000 times. And after that, there can be some memory issues like memory corruption and those things. On the other hand side, if you want to like save
frequently used data when it's powered down or inactive, you can use a double EEPROM. So this is non-volatile memory. So if you write something on the double EEPROM, it will be there forever. So double EEPROM is a special kind of memory which you can actually read and write for such long time, like 100,000 times. On the other hand side, the number of input and outputs is really important. Let's say you are designing a big light system, you need a lot of inputs and outputs. So for such application, you need to have a microcontroller with a lot of pins. So in that case, you can find out a microcontroller with having a lot of IO pins. ඉතින් අපි හිතමුකෝ අපි ලොකු බුදුරස් මාලාවක් වගේ හදනවා කියලා. ගොඩක් ලයිට් තියෙන, ගොඩක් පැටර්න්ස් තියෙන එකක්. ඒ වගේ වෙලාවට අපිට අනිවාර්යෙන් ටිකක් ලොකු IO pin ගානක් තියෙන එකක් ඕන වෙනවා. අපිට බුදුරස් මාලා ලයිට් ඔක් කොහොමද රන් කරන්න. ඉන්ටර්ෆේසස් ගත්තොත් එහෙම ඉන්ටර්ෆේසස් කියන්නේ මේ කමියුනිකේෂන් ඉන්ටර්ෆේසස්. ඒ කියන්නේ වාර්ත තියෙනවා ඩිෆරන්ට් සෙන්සර්ස්, හරි තව මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකක් කතා කරන්න, කම්පියුටර් එකත් එක්ක data හුවමාරු කරගන්න වගේ දේවල් වලට අපිට ඉන්ටර්ෆේසස් අයි පාවිච්චි කරනවා. ඉතින් මේවා එකිනෙකට වෙනස් වෙනවා. ඒ කියන්නේ SPI ඉන්ටර්ෆේස් එක තියෙනවා, UART ඉන්ටර්ෆේස් එක තියෙනවා, I2C මේ විදිහට වෙනස් ඉන්ටර්ෆේසස් තියෙනවා. ඒක මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකට මේ ඉන්ටර්ෆේස් නැත්නම් මේ පාවිච්චි කරන කමියුනිකේෂන් ප්‍රොටෝකෝල්ස් වෙනස් වෙනවා. සමහර මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර්ස් වල මේ එකම ප්‍රොටෝකෝල් එකක්වත් නැහැ. සහ ඒ නිසා ඔයාගේ ඇප්ලිකේෂන් එක මත සහ ඔයා යොදා ගන්න සෙන්සර්ස් මොනවද කියන එක මත ඔයාලට හොඳයි මොකද්ද මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් කියන එක හොයාගන්න. Oh, okay, so atmel 328 can be rewrite only 10,000 times. Yes. The problem is to write and like rewrite like 10,000 times will take a couple of years to you. Before that, your microcontroller will damage due to some other reason. එකන කහල් දෙනවා atmel 260 microcontroller 10000 පාරද සාමාන්‍යයෙන් data ලියන්න සහ මකන්න පුළුවන් program upload කරන්න පුළුවන් කියලා. ඒ වගේ කාලයක් තමයි බොහෝ විට ඊට කලින් ගොඩක් ප්‍රශ්න ඇති වෙනවා microcontroller එකේ. නමුත් ඔයා විනාඩියක සැරයක් පොඩ්ඩක් upload කරලා මේ flash කරලා ඔයාට ඒක කරගන්න අවුරුදු ගාණක් ගත වෙනවා. ඉතින් ඊට කලින් memory එක damage වෙන කලින් වෙන මොකක් හරි හේතුවක් හින්දා අනිවාර්යයෙන්ම microcontroller එක damage වෙයි. ඒ නිසා ඒක ලොකුට වද වෙන්න එපා. මොකද අපි කවදාවත් සාමාන්‍ය 10000 වාරයක් microcontroller program එක upload කරන්නේ මකන්න යන්නේ නැති හින්දා. හරි ඊට පස්සේ ගත්තොත් hardware functions ඒ කියන්නේ අපේ input output වල digital on off කරනවට අමතරව මෙයාගේ ඇතුලේ තියෙනවා analog to digital converters. ඒ කියන්නේ analog input එකක් microcontroller දුන්නාට පස්සේ ඒක ඇතුලේ digital වලට convert කරලා process කරන්න ඕන. ඉතින් ඒවට ඕන කර converters තියෙනවා. ඊට පස්සේ ඇතුලේ digital value එකක් analog විදිහට out කරන්න. මම කතාන්නේ PWM ගැන නෙවෙයි. හරියට අපි කතා කරන audio එක generate කරනවා කියන්නේ analog voltage එක. එහෙම generate කරන්න පුළුවන් විදිහේ function. ඇතුලේ තව තුන timers වලින් timing හදන්න පුළුවන් pulse ගානක් count කරන්න වගේ දේවල් කරන්න ඒවට අදාළ දේවල් ඊට පස්සේ PWM channels මට ඒක මෙතන දාන්න අවශ්‍යනවා. ඉතින් PWM channels වගේ දේවල් මේක ගොඩක් වැදගත් වෙනවා. ඉතින් interrupt mechanism එක එක කියන්නේ ගොඩක් වැදගත් දෙයක්. interrupt එක කියන්නේ කරදරයක් බාධාවක් වගේනේ. ඒ කියන්නේ microcontroller එක ගොඩක් fast මොකක් හරි වැදගත් signal එකක් ගැන අවධානය යොමු කරන්න ඕන අපි interrupt එක පාවිච්චි කරනවා. එතන වෙන්නේ microcontroller එක මොකක් හරි වැඩක් කරගෙන ඉන්නවා කියනවා. එයාගේ බොහෝ දෙනෙක් එක process එකයි. එක වෙලාවකට කරන එක වැඩයි. එතකොට single process එකක් තියෙනවා. එතකොට අපි මොකක් හරි වැඩක් කරගෙන ඉන්න micro display එක update කරගෙන ඉන්නවා කියන්නේ ඒ වගේ වෙලාවක එකපාර එනවා sensor එකේ signal එකක්. ඒක miss කරන්න බෑ. ඒක ගොඩක් වැදගත් signal එකක් නම් ඒ වෙලේ ටක් දාලා කර ඊට වැඩි නවත්තලා ඒ ගැන අවධානය යොමු කරන microcontroller එකට. ඕකට අපි කියන interrupt එකක් වෙනවා කියලා. ඒ වගේ වැඩක් කරගන්න පුළුවන් mechanism එකක් microcontroller තියනවද නැද්ද කියන එක අපි සමහර අවස්ථාවන්වල බලන්න ඕන. තවත් උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම microcontroller එක sleep mode එකට දාලා තිබ්බොත් බොහෝ විට power save කරගන්න අපි ගොඩක් application microcontroller sleep mode එකට දානවා. එතකොට එයා processor එක off කරගෙන එයා idle එකේ ඉන්නවා. එතකොට ඔයා එකපාර switch එක තිබ්බොත් එයා ටක් ගාලා නැගිටලා එන්න ඕන. උදාහරණයක් ඔයාලා ගෙදර TV එක remote එක. TV remote එකේ microcontroller හැම වෙලේම on එකේ නැහැ. එයා ඉන්නේ නිදාගෙන. එතකොට ගොඩක් power save වෙනවා. ඉතින් ඔයා බටන් එක press කරොත් විතරයි microcontroller එක ඇහැරිලා මොන බටන් එකද press කරලා තියෙන්නේ කියලා බලලා එයා අදාළ data එක out කරන්නේ. microcontroller එක මනුස්සයෙකුට ගොඩක් fast. ඒ නිසා ඔයාලට දැනෙන්නේ නැහැ microcontroller නිදාගෙන ඉඳලා මේ හැරුණා කියන එක. Okay. Talking about the interfaces. So interfaces are really difficult to talk with sensors and with another microcontroller or maybe with your PC. So there are different type of communication protocols we are using
as interfaces like SPI, serial peripheral interface, UART, universal asynchronous transmitter receiver, or I2C, integrated circuit communication are the name. And so this depends on what kind of sensors you are using for your applications, what kind of displays or what kind of peripherals you are using. So according to that, it is better to select a microcontroller with having the inbuilt functionality like this. Talking about the other hardware functions like analog to digital converters. Analog to digital converter, what do is, so some pins of the microcontroller are assigned for ADC function. So if you input an analog voltage to this particular pin, it will sense the analog voltage and convert it back to digital value. And you can process the digital value in order to get the output. For example, like in IR thermometer and SpO2 sensor, the sensors are analog. And inside of the microcontroller, they are converted into digital and do the processing. And we have the timers. Timers are actually for getting actually count timing and count pulses. So on the other hand side, I forgot to mention the pulse modulation. It is another important thing when you are working with motor controllers and such. So you need to know whether these microcontrollers have the PWM signal as well. On the other hand side, the other important part is the interrupt mechanism. Some microcontrollers have interrupt mechanism, some don't. So the interrupt mechanism means actually interrupt means it actually disturbs something. Let's say you have a microcontroller which having a monitoring some serious sensor. On the other hand side, updating a display. So let's say the sensor input is really critical rather than updating the display. So what this is, so the microcontroller, if it is have one single processor, it can do a one task at once. So in that case, let's say now the microcontroller is updating the display, and at the same moment, the input signal comes. That's why we use interrupt mechanism. So we have to set up the interrupt inside the microcontroller to listen to that particular signal and stop the whatever thing you have done and get attend to it. So let's say like counting up something or do some important things, so like that. So it is better to have interrupt mechanism in the microcontroller when you are dealing with critical applications. So these are the difference in between microcontroller to another microcontroller. Then how to select the proper microcontroller? The first thing you're looking at is the cost, whether this microcontroller is affordable. And then beyond the cost, it is important to consider the maximum speed, amount of RAM, ROM, number of type of IO pins on an MCU, as well as power consumption and constraint that development support. Be sure to ask questions such as, what hardware peripherals are required? Are external communication needed? What architecture should be used? What sort of community and resources are available for the microcontroller? What is the market available for the microcontroller? So these are the first question you need to actually find out. So first you need to look at what are the hardware requirements you want. Then go and see what are the hardware peripherals and whether you need the external communication to select the microcontroller. And then you can find out what kind of architecture you want to use, like data width and von Neumann or ARM architecture, and what sort of community and resources are available for the microcontroller. Definitely, when you are making a code for a microcontroller, it is good to have a big community out there. So you can ask questions and you can find a lot of resources. If there are lack of resources, then it will be so difficult to you to actually go forward. So in that case, on the other hand, you have to look at whether this microcontroller is available always. විතරක් කරුණේද නැත්නම් ගොඩක් වෙලා යනවද? Okay, අපි microcontroller select කරද්දී microcontroller select කරද්දී මුලින්ම බලන්නේ cost එක මොකක්ද කියන එක. එතකොට cost එක බලපු එක විතරක් මදි. මොකද අපි හැම වෙලෙම බලනවා අපි mass production එකකට යනවනම් cost එක අඩු කරගන්න තමයි. අපි ඒතරින් එහාට ගිහිල්ලා අපි මුලින් බලනවා maximum speed එක අපිට කොච්චර ඕනද කියන එක. ඊට පස්සේ කොච්චර RAM එකක් අපිට ඕනද? නැත්නම් ROM එක කොච්චර ඕනද? නැත්නම් input output අපිට කොයි වගේද තියෙන්න ඕන සහ input output pins කොයි වගේද අපිට ඕන කීයක් ඕනද කියන එක. ඊට power consumption එක. battery power operated දෙයක් නම් ටිකක් අඩු power consumption නැත්නම් microcontroller එකට හොයාගන්න ඕන. එහෙම ප්‍රශ්න නැත්නම් අපිට high power එක ගන්න පුළුවන්. ඊළඟට අපි බලන්න ඕන මෙන්න පල්ලා තියෙන ප්‍රශ්න.
මොන වගේ hardware peripherals අපිට ඕන කරනවද? අපිට timers ඕන වෙනවද? DC ඕන කරනවද? DAC එකක් ඕන කරනවද? වගේ දේවල්. ඊට පස්සේ එළියට අපිට extra communication එකක් ඕනද? එතකොට I2C එකක් UART එකක් ඒ වගේ communication එකක් අපිට ඕනද? මොන වගේ architecture එකද පාවිච්චි කරන්නද? ඊට පස්සේ හොඳම දේ තමයි what social community and resources are available for the microcontroller. ඒ කියන්නේ එළියේ මේක භාවිත කරන කොච්චර community එකක් ඉන්නවද? මට මේ අනිවාර්යෙන් program එකක් අපි කරගෙන යද්දී microcontroller වැඩක් කරලා අපිට අනිවාර්යෙන් ප්‍රශ්න එනවා. ඉතින් මේ ප්‍රශ්න අහන්න පුළුවන්. නැත්තම් මේ සම්බන්ධ දන්න කී දෙනෙක් ඉන්නවද? එහෙම නැත්නම් මේක resources ගොඩක් තියෙනවද? එහෙම resources නැත්තම් ගොඩක් අමාරු වෙනවා අපි microcontroller එකක් වැඩක් කරගන්නේ. ඉතින් මොන වගේ market එකක් මේ microcontroller තියෙනවද කියන එකත් අපි අනිවාර්යෙන් බලාගෙන යන්න ඕන. හොඳයි. දැන් අපි hardware ගැන කතා කරලා තියෙන microcontroller එකක් ඇතුලේ සම්පූර්ණයෙන්ම මේ විදිහට තමයි අපිට දැනගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. අපි ගාව තියෙනවා central processor unit එක. මේක තමයි ඔක්කොම calculations ටික සිද්ධ කරන්නේ. අපිට තියෙනවා memory එක, RAM එක, ROM එක, ඊට පස්සේ IO ports. input output ports වලින් තමයි microcontroller එකේ ඔක්කොම අපි communications කරන්නේ. නැත්නම් sensors ඔක්කොම high වෙන input output pin වලට, input pins වලට, ඊට පස්සේ actuators ඔක්කොම high වෙන output pins වලට. ඊට පස්සේ interrupt mechanism එක තියෙනවා, communication protocols ටික මෙතන තියෙනවා, timers, counters, ADCs, DACs මේ ඔක්කොම මේ විදිහට බස් එකක් නැත්තම් අපි කියන වගේ තනි පාත් එක සම්බන්ධලා තියෙනවා. මේගොල්ලෝ ඇතුලේ communicate කරගන්නවා. microcontroller එක ඇතුලේ අපි බැලුවොත් එහෙනම් මෙන්න මේ වගේ ටිකක් ලොකු සංකීර්ණ circuit එකක් තමයි තියෙන්නේ. ඉතින් මේ තියෙන PIX 12/675 කියන block diagram එක. So talking about the microcontrolling hardware, we have the central processor unit, which do all the arithmetic and logic functionality. And then we have the memory, IO ports, the interrupt mechanism, serial communication, DAC, ADC, and timers. So all these things are actually connected into a single bus. So IO ports are really important. Through the IO ports, we are actually exchanging information with the microcontroller and getting the information out. So this is the actually the block diagram of the most simple microcontroller. One of the most simplest microcontroller, which is PIC 12F675 block diagram. This microcontroller only have 5 GPIO pins, that means 5 input and output pins. And you can see this is the flash memory where your program is stored in. You have the program counter, 8 level stack RAM. Okay, this is the RAM. It only have 64 bit of RAM. And we have the arithmetic and logic unit and the processor. And these are the other functions like power up timers, oscillators, power on timers, and timer 0, timer 1, analog digital converter, analog comparators. So likewise, these are the other peripherals we have. So this is the actual structure of a microcontroller, a small microcontroller. If you look at a complex one, this block diagram will be too complicated. It's fine. ඉතින් මේ තියෙන්නේ සාමාන්‍යයෙන් අපි ගන්න ගොඩක්ම low level microcontroller එක 12675 කියන microcontroller එකේ block diagram එක. මේකේ මුලින්ම වම් අත පැත්තේ උඩම වාට තියෙනවා flash memory එක. මේකේ තමයි අපි upload කරන code එක ගිහිල්ලා save වෙන්නේ. ඊට පස්සේ තියෙන program counter 8 level stack මේ ඔක්කොම CPU එකේ parts. ඊට පස්සේ තියෙනවා RAM එක. RAM එකේ තමයි අර අපි registers විදිහට කිව්වේ අර తాවකාලිකව අපි ගණනය කිරීම වල ගන්න දත්ත සහ ඒ වගේ උත්තර save වෙන්නේ මේ RAM එකේ. ඊට පස්සේ අපිට arithmetic and logic unit එක අපිට තියෙනවා. ඉතින් මේවල දත්ත අපි load කරන්න ඕනේ, ඒවා save කරලා තියන්න. ඒවල වෙනම instructions මේක ඇතුළේ තියෙනවා. ALU එක කියන්නේ arithmetic and logic unit. මේක තමයි ඔක්කොම ගණනය කිරීම සිද්ධ වෙන comparison ඔක්කොම. ඒකේ result එක මේ පල්ලෙහාට register එක save වෙනවා. අපිට ඒක කැමති විදිහට මේ memory වල save කරන්න මේ functionalities තියෙනවා. ඊට අමතරව මෙයාගේ තියෙනවා oscillator එකක්. oscillator එකකින් අපිට ඒකෙන් තමයි මෙයාගේ clock pulse generate කරන්නේ. හැම microcontroller එකකටම clock pulse එකක් ඕන වැඩ කරන්න. ඉතින් ඒව සම්බන්ධනයට මම ඉස්සරහට ඔයාලට කියන්න. ඊට පස්සේ power up timer, oscillator, power on timer, watchdog timer, brown out detect මේ ඔක්කොම තියෙන මේ තවත් hardware functionalities එකයි. ඊට අමතරව අපේ අනිත් වැඩ කරගන්න මේ microcontroller timers, analog digital converters, මේ analog comparators වගේ දේවල් ගන්න මේ තියෙන්නේ double EEPROM එක. ඉතින් ඔය වගේ peripherals මේ විදිහට තව සම්බන්ධ වෙනවා. අනික මේ microcontroller දෙන input output pin පහක් විතරයි. බොහොම පොඩි microcontroller එකක් තමයි මම මේ උදාහරණයක් ගත්තේ. හැබැයි ටිකක් complex microcontroller ගත්තොත් මේ හා සමාන architecture එකකටම ගොඩක් ඇතුලේ hardware අපි බලා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි microcontroller ගත්තොත් එහෙම මූලිකම දේ තමයි microcontroller එකේ pin out එක කියන එක. මොකද අපි microcontroller එකට අවශ්‍ය voltage තමයි ලබා දෙන්නේ, අවශ්‍ය සංඥා ටික ලබා දෙන්නේ ඔක්කොම කරන්නේ මේ microcontroller
මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකේ pins පාවිච්චි කරලා. අපි උදාහරණයකට ගමුකෝ PIX 12i575 කියන මේ පුංචි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක. මෙයාගේ VDD කියලා තියෙන pin එක තියෙන්නේ මේකට positive supply voltage එක දෙන්න. මේ හැම මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකකම වැඩ කරන්න උපරිම වෝල්ටීයතාවයක් සහ අවම වෝල්ටීයතාවයක් කියලා දෙකක් තියෙනවා. මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක වැඩ කරන්න උපරිම වෝල්ටීයතාවයට වඩා දුන්නොත් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් හානි වෙනවා වගේම එයාගේ අවම වෝල්ටීයතාවයට වඩා අඩුවෙන් දුන්නොත් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක ෂට් ඩවුන් වෙනවා. සහ එයාගේ performance එක unstable වෙනවා. ඉතින් VDD කියන අග්‍රයට PIC 12i570 මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් වෝල්ට් 5ක වෝල්ටීයතාවය ලබා දෙන්න ඕන වගේම VSS අග්‍රය ground එකත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න ඕන. මම කලින් කිව්වා වගේ මෙයාගේ pin 6ක් තියෙනවා input output විදිහට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. හැබැයි මෙන්න මේ GP3 කියන එක අපිට output එක විදිහට පාවිච්චි කරන්න බෑ. මොකද මෙයා program කරද්දි මෙයාගේ program detection pin එක විදිහට පාවිච්චි කරන නිසා. මේ තියෙන බොහොම පුංචි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්. සාමාන්‍ය ලංකාවේ නම් රුපියල් 100ක් වගේ මුදලකට මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් මිලදී ගන්න පුළුවන්. ඉතින් අපිට මේකෙන් ගොඩක් වැඩ කරගන්න පුළුවන්. මේ තියෙන PIC 10887 කියන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක. ඔයාලා ගොඩක් දෙනෙක් දන්න PIC 10877 ඒ කියන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක අද වෙද්දී පාවිච්චි නිවත් කරලා තියෙන්නේ. ඒක වෙනුවට හදපු අලුත් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් තමයි PIC 10887 කියන්නේ. මේකේ තියෙන ගොඩක් ෆන්ක්ෂනැලිටිස් අපි සාමාන්‍යයෙන් බලපු අනිත් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් වලට වඩා මෙයාගේ ඉන්පුට් අවුට්පුට් පින් 35කට වඩා වැඩි ප්‍රමාණයක් තියෙනවා. මේකේ VDD කියන්නේ අර කලින් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් වගේම පොසිටිව් පින් එක වගේම VSS කියන්නේ ඇති ග්‍රවුන්ඩ් පින් එක. මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් ප්‍රමාණයෙන් විශාල සහ ඇතුලේ හાર્ඩ්වෙයාර්ස් ගොඩක් තියෙනවා. පවර් සප්ලයි පින් දෙකක් සහ ග්‍රවුන්ඩ් පින් දෙකක් විදිහට තියෙනවා. ඊට පස්සේ මෙයාගේ තිබ්බේ පින් 5ක් වලට ඉන්පුට් අවුට්පුට් මෙයාගේ ඊට වඩා වැඩි ප්‍රමාණයක් තියෙනවා. මේවා නම් කරලා තියෙන පෝට්ස් විදියට. මෙතන RB0 වලින් නම් RB7 වෙනකන් තියෙන port B කියන එක. RE වලින් පටන් port E එක. RA බිඳුවේ ඉඳන් RA5 වෙනකන් තියෙන pin 6 තමයි port A වල තියෙන pin 6. RE නැත්නම් port E වල මේක pin 4ක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ RA වල pin 8ක් තියෙනවා. RC වල තව pin 8කුත් RD වලට තව pin 8කුත් වශයෙන් මේකේ ports වෙන වෙනම ports 5කට වෙන් කරලා තියෙනවා. මේවට අමතරව ඉන්පුට් අවුට්පුට් ඩිජිටල් විතරක් නෙවෙයි. මේකේ RA pin set එකම ඇනලොග් වෝල්ටේජ් එක සෙන්ස් කරන්න පුළුවන් වෙන විදිහට ඇනලොග් කම්පැරේටර්ස් විදිහට RC pin වලට සම්බන්ධ කරලා තියෙනවා. එයාගේ විශේෂයෙන්ම PWM functionality එක. ඊට පස්සේ ඔසිලේටර් එකක් සම්බන්ධ කරන්න එක්ස්ටර්නල් ඔසිලේටර් එකක් වගේම මෙයාගේ ඇතුලේ ඉන්ටර්නල් ඔසිලේටර් එකක් සම්බන්ධ කිරීමේ හැකියාවක් මෙයාගේ තියෙනවා. ඊට අමතරව ගත්තොත් Atmega 328 කියන්නේ Atmel family එකේ අපි දැන් භාවිත කරන ගොඩක් මේ ප්‍රසිද්ධ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක්. ඉතින් මේගොල්ලෝගේ ආර්කිටෙක්චර් එක ගොඩක් වෙනස්. මම මෙතනදී ගත්තේ මෙයාගේ මේ SMD පැකේජ් එකේ තියෙන pin configuration එක. ඔයාලා මේ විදිහේ pin configuration එකක් තියෙන Atmel 328 IC එකක් වෙනදපොලේ හොයාගන්න පුළුවන්. මේකෙත් අර කලින් කිව්වා වගේම ground pin VCC ලබා දෙන්න ඕන pins විශේෂයෙන්ම අපි හඳුනගන්න ඒවට අදාළ වෝල්ටීයතාවයන් ලබා දෙන්න ඕන. ඊට අමතරව මේ MCLR bar කියන pin එක වෝල්ට් 5ක් ලබා දුන්නේ නැත්නම් මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක ඔන් වෙන්නේ නැහැ. ඉතින් ඒ විදිහට මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් වල තියෙන විශේෂිත pin ඒක රීසෙට් pin එක වගේ වට ඒ අවශ්‍ය වෝල්ටීයතාවය ලබා දෙන්න ඕන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකට වැඩ කරන්න. හරි. Talking about the microcontroller inputs and outputs, the first most important thing is the power supply. So for each microcontroller, they have this VDD and VSS pins. So you have to give a positive voltage into VDD pins and the negative voltage to VSS pin. Negative means more, usually it is grounded. So this VDD pin, the supply voltage is given in the microcontroller datasheet. So usually for PIC 16F and PIC 12F microcontrollers, they are like 5 volts. So if it is below 4 volts, the microcontroller will be turned off or maybe its operation will be unstable. So on the other hand side, you can see the other pins are general purpose input outputs pins can be seen. So this microcontroller has 6 of these input and output pins. But the special GP3 pin can't be configured as output. So it only uses as an input. So likewise, there are some actually special pins in the microcontroller which can't be used as the input and both input and output, but they can be used as an input always. So in here, this is the one of the popular microcontroller PIC 16F887 microcontroller. It is actually upgraded version of PIC 16F887A microcontroller because now the 888
877 microcontroller is out of production. So 887 is introduces with a lot of extra features as well. Microcontroller, this medium performance microcontroller has a lot of I/O input and output capability. So not only the digital input and output. So this microcontroller has 12, if I'm correct, 12 analog inputs, 2 PWM inputs, and SPI, I2C, and UART communication protocols also embedded in hardware. This is another important microcontroller, which is known as Atmega 328A microcontroller. So this microcontroller is designed by Atmel, and it is like the microcontrollers. Operating voltages are same, and on the other hand side, it also needs the smooth 5-volt supply for operation. So I'll discuss about the power supplies as well. So talking about the power supply, the smooth voltage is necessary for microcontroller. අපි power supply ගැන කතා කරොත් නම් microcontroller ගොඩක් smooth power supply එකක් අවශ්‍ය කරනවා එයාට හොඳට වැඩ කරන්න. ඉතින් මම කලින් සඳහන් කරපු විදිහට මේ list එකේ තියෙන microcontrollers තුනටම volt 5ක smooth voltage එකක් වල වැඩ කරන්න. microcontroller එකට මේ අවශ්‍ය voltage එක වෙනස් වෙනවා. බොහෝට volt 5ක් 3.3ක් වගේ voltage එකක් තමයි අපි බහුලව භාවිත කරන microcontrollers වල භාවිත වෙන්නේ. ඉතින් අපි ගත්තොත් දැන් power supply එක අපි අනිවාර්යෙන් කරන දෙයක් තමයි high voltage එකක් low voltage එක convert කරන එක. ඉතින් මේ සඳහා අපි use කරනවා 70.5 වගේ regulators අපි බොහෝ විට භාවිත කරනවා. මේ regulators භාවිත කරද්දී විශේෂයෙන්ම ඔබ microcontroller භාවිත කරනවා නම් මතක ඇතුව මෙන්න මේ විදිහේ diode එකක් පාවිච්චි කරන්න. මොකද හදිස්සිය හරි polarity එක මාරු වෙලා ඔය දුන්නොත් එහෙම වගේ පද්ධතියක හානි වෙන්න පුළුවන්. ඒ නිසා මතක ඇතුව මේ diode එක ගොඩක්ම වැදගත්. ඊට පස්සේ මෙතන අපි smoothing cap එකක් පාවිච්චි කරනවා power supply එක smooth කරගන්න. සහ මේ LM 70.5 regulator එකෙන් පස්සේ අපි 0.1 microfarad විතර capacity එකක් භාවිත කරනවා තවදුරටත් ripple එක අඩු කරගන්න. මේ ගොඩක් හොඳ practice එකක් මේ වගේ භාවිත කරන එක. ඊට අමතරව අපිට පුළුවන් නම් voltage indicator LED එකක් මේ විදිහට circuit එකත් එක්ක සම්බන්ධ කරන microcontroller power section එකට අපිට බලා ගන්න පුළුවන් මේ circuit එක power on වෙලා තියෙනවා කියලා. ඉතින් මේ විදිහේ power supply එකක් ඩිසයින් කර ගන්නවා නම් ඒක ඇත්තටම හොඳ good practice එකක් විදිහට අපිට දකින්න පුළුවන්. So 70.5 ටිකක් රත් වෙනවා නේද? load එක වැඩි වෙද්දි. ඒකට මොකද කරන්න බෑ. ඔව්. 70.5 regulator එක ඩිසයින් කරලා තියෙන්නේ maximum volt 5 ampere එකක current එකක් දෙන්න. නැත්නම් watt 5 out කරන්න. ඉතින් මේකෙන් ගන්න load එක වැඩි වෙන්න මෙයාගේ heat dissipation එක වැඩි වෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ වෙලාවකට සාමාන්‍යයෙන් අපි 70.5 recommend කරන්නේ නැහැ. අපි දුමු අපි මේකට volt 15ක් දීලා තියෙනවා. volt 5යි ගන්න. ඔය ampere එකක් ගන්නවා. එතකොට මෙතන 15ක් ඉන් කරලා තියෙද්දි මෙතනින් 5යි නම් ගන්න volt 10ක් මේක හරහා drop වෙනවා. ampere එකක ධාරාවක් යද්දි මේක හරහා watt 10ක තරම් ක්ෂමතාවයක් තාපයේ විදියට උත්සාහනය වෙනවා. ඒක recommend කරන්න බෑ design එකකට. ඉතින් ඔයාලා අනිවාර්යෙන් බලන්න කොච්චර current එකක් මේකෙන් ගන්නවද කියලා 70.5 අරන් ඒකට හරියන්න තමයි microcontroller එක regulator select කරන්න ඕන. ඉතින් එහෙම නැත්නම් ඔයාලට පුළුවන් LM 2596 වගේ buck converter එකක් මේකට පාවිච්චි කරන්න. buck converter ගොඩක් efficient. හැබැයි පොඩ්ඩක් noisy. ඒ නිසා අනිවාර්යෙන් හොඳට capacitors දාලා ඒක filter out කරන්න ඕන. මේ තියෙන්නේ Arduino වල තියෙන එයාගේ තියෙන regulator. මේක MIC 52.5 low dropout regulator එකක් තමයි පාවිච්චි කරලා තියෙන්නේ. ඒකෙත් ඔයාලා පේන මේ capacitor මෙතනින් දාලා තියෙනවා. power indicator LED එකක් තියෙනවා. සහ මෙතන isolation jump එකක් තියෙනවා. ඔයාලා ඕන මෙතන unsolder කරලා නැත්නම් desolder කරලා මෙතනින් මේ regulator එකට ආයි power යන එක නවතිනවා. සහ LED disconnect වෙනවා. අර low power applications වලට මේක පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. ඉතින් හොඳ ප්‍රැක්ටිස් එකක් විදිහට මම කිව්වා කැපැසිටි එකක් යූස් කරන 0.1 මයික්‍රෝෆැරඩ් විතර. ඉතින් ඔයාලට පේනවා මෙතනත් ඒගොල්ලොත් ඒ කැපැසිටි එක භාවිත කරලා තියෙනවා. ඉතින් ඔයාලා මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් සර්කිට් එක ඩිසයින් කරනවා නම් මේ ඔක්කොම හිතෙන් ඉන්නවද තව ලේසි ක්‍රමයක් වෙනවා. ඒ තමයි දැනට ලෝකේ හදපු ඩෙවලොප්මන්ට් බෝඩ්ස් වල ස්කීමැටික් එක නැත්නම් සර්කිට් ඩයග්‍රෑම් එක ඔයාලට ඉන්ටර්නෙට් ඩවුන්ලෝඩ් කරලා බලලා ඒ තියෙන පවර් සප්ලයි වල එහෙම තියෙන හොඳ පුරුදු නැත්නම් එයාලේ good practices ඔයාලා අයිඩෙන්ටිෆයි කරන්න පුළුවන්. කරලා ඒක ඔයාලා ඉස්සරහට ගෙනියන්න පුළුවන්. එහෙමත් නැත්නම් ඔයාලා ඕන මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් අරන් බැලුවොත් නම් ඒගොල්ලන්ගේ ඇප්ලිකේෂන් නෝට් එකක් තියෙනවා. කොහොමද මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක නැත්නම් පරිපතට යොදද්දී මොනවද කන්සිඩර් කරන්න ඕන කියලා. ඒ වගේ ඇප්ලිකේෂන් නෝට් එකක් හරියට ස්ටඩි කරලා එහෙම ඔයාලට පුළුවන් කිසිම ගැටලුවක් නැතුව මේ කැපැසිටර්ස් දානවා රෙසිස්ටර්ස් ආදී හරියට දාලා ඔයාලා මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් සර්කිට් එක බොහොම සාර්ථකව නිර්මාණය කරගන්න.
So talking about the power supply, which is a really important thing for your microcontroller. The most importantly, talking about these power supply systems, usually we are using a 12-volt supply for most of the applications. So you can't actually directly give 12 volts into microcontroller because they are operating on 5 volts or 3.3 volts. So in that case, you have to reduce the voltage using a voltage regulator. So voltage regulators are really uh, recommended rather than Zener diodes or resistor droppers because they have some control over them. So first of all, starting from here, so it is really recommended to use a small diode in order to protect your circuit from reverse polarity. So it is recommended. And then you can have another big capacitor over here to further smooth out the DC input voltage. Then you can have the voltage regulator over here. So after the voltage regulator, you can have a small coupling capacitor like 0.1 microfarad for further reducing the voltage ripple. And then it is good practice to have a small LED, indication LED over here to actually indicate the power is ready. So my recommendation is to actually use some matte color LEDs rather than blue color or white color. This glossy type LED, it is good to have a small indicator type kind of LED with having a low brightness for your application. So on the other hand side, this is a small part from the Arduino development board from the Arduino Nano. So this is how they have created their power supply system. They use MIC 5205 for 3.3 volt regulator. And here they have this smoothing capacitor. This is where the power comes in. They put 10 microfarad capacitor. Then they have a small jumper. If you're using ultra low power application, so you can desolder this jumper. So you can isolate the regulator from here. And then they have this LED and some filter capacitors after regulation as well. So if you actually want to design a microcontroller circuit, so for each microcontroller, they have a design guide. So to show you what's the good practices for the microcontrollers and for each microcontroller. On the other hand side, what you can do is nowadays you can download all the schematic of these various development boards. So you can download these development boards, the schematics, and identify what are the good practices they have used, what are the regulators they have used. So what kind of peripherals they have interfaces with. So with that also you can actually identify the good practices as well. So මේ තියෙන microcontroller එකක schematic එකක් මේකත් Arduino Nano microcontroller එකේ schematic එක තමයි මම අරගත්තේ ඔයාලට මේකේ පැහැදිලි කරන්න. මෙතන තියෙනවා VCC supply එක මේ මැල microcontroller සම්බන්ධ වෙනවා. මේකේ coupling capacitors දාලා තියෙන්නේ මෙතන නෙවෙයි power supply එකේ. හැබැයි අපි microcontroller භාවිතා කරනවා නම් මම සාමාන්‍යයෙන් ඔයාලා ඕන කෙනෙකුට රෙකමන්ඩ් කරනවා මෙන්න මේ විදිහට මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් අසලින් පොඩි කැපැසිටි එකක් සමගකාර ග්‍රවුන්ඩ් එකක් එක්ක. ඉතින් මේකට අපි කියනවා කප්ලින් කැපැසිටර්ස් කියලා. අපි දැන් සාමාන්‍යයෙන් මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් ගත්තොත් එහෙම මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් VCC pins තියෙන්නේ එක තැනක නෙවෙයි. අර මේකේ VCC pins තියෙනවා දෙකක් මේ විදිහට අනිත් එක මේ පැත්තේ. ඉතින් මම සාමාන්‍ය පුරුද්දක් විදිහට කරන දෙයක් තමයි කප්ලින් කැපැසිටර්ස් සම්බන්ධ කරගන්නවා. මෙන්න මේ විදිහට මේ දෙපැත්තම කැපැසිටර්ස් දෙකක්. එතන මේ පාත් මේ විදිහට කප්ලින් කැපැසිටර් එකට කනෙක්ට් වෙනවා පොසිටිව් එක නෙගටිව් එක. ඉතින් මේක good practice එකක් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකක් ගාවින් කප්ලින් කැපැසිටර්ස් දාන එක. මොකද ඒකට විශේෂම හේතුව තමයි මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක ඩිජිටල් සර්කිට් එක. එයා ඇතුලේ ස්විචින් on off කරන වෙලාවට ලොකු කරන්ට් රිපල් එකක් ඇති වෙනවා. ඒ කරන්ට් රිපල් එක අඩු කරගන්න පුළුවන් මේ විදිහට ඔයාලා මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එක පවර් සප්ලයි එකත් එක්ක කප්ලින් කැපැසිටර් එකක් යොදපුවා. මේක 0.1 මයික්‍රෝෆැරඩ් විතර කප්ලින් කැපැසිටර් එකක් හොඳ ප්‍රැක්ටිස් එකක් විදිහට යොදන්න. ඊළඟට තියෙන්නේ මේකේ ක්ලොක් සෝස් එක. අපිට අනිවාර්යයෙන් මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් ක්ලොක් සෝස් එක පාවිච්චි කරන්න ඕන. මොකද මේකේ තියෙන සීක්වෙන්ෂල් ලොජික් සර්කිට් එකකින් අනිවාර්යෙන් ක්ලොක් පල්ස් එකකින් තමයි මේක ඇතුලේ තියෙන ෆ්ලිප් ෆ්ලොප්ස් රන් වෙන්නේ. එතකොට ෆ්ලිප් ෆ්ලොප් ටික රන් කරන්න නම් අනිවාර්යයෙන් මෙයාට ස්ටේබල් ක්ලොක් ඉන්පුට් එකක් ඕන. ඒකට අපි සාමාන්‍ය කරන දෙයක් තමයි මේ විදිහට ක්‍රිස්ටල් එකක් මේ සම්බන්ධ කරනවා මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් එකත් එක්ක මේ තියෙන ක්‍රිස්ටල් එක මේක මෙගාහර්ට්ස් 8 16 හෝ 20 වෙනකම් මේ මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර් භාවිත කරන්න පුළුවන්.
ඊට පස්සේ මේ ක්‍රිස්ටල් එකත් එක්ක මෙන්න මේ විදිහට පොඩි කැපැසිටර්ස් දෙකක් සම්බන්ධ වෙනවා ක්‍රිස්ටල් එකේ පින් දෙකට මේක ස්ටැබිලිටි එක තව වැඩි කරන්න සහ එක මේක ග්‍රවුන්ඩ් එකත් එක්ක සම්බන්ධ වෙනවා මේක පිකෝෆැරඩ් 10 12 හෝ 20 වෙනකම් භාවිත කරනවා ඒක මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකේ ක්‍රිස්ටල් ෆ්‍රීකවන්සි එකත් වෙනස් වෙනවා ඉතින් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් ඩේටා ෂීට් එකේ හරියටම කියලා දෙනවා ඔයාලා පාවිච්චි කරන්න මොකක්ද කියලා මේ තියෙන්නේ අර මම කියපු කප්ලින් කැපැසිටි එක මෙතනට දානවා වෙනකොට ඒගොල්ලෝ ස්කීමැටික් එක වෙනම පැත්තකින් පෙන්වන්න කරලා තියෙනවා ඉතින් අනිවාර්යෙන් මේක භාවිත කරන්න මේ ARF කියන එක මේක මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් මේ පින් එක වෙනස් වෙනවා ඉතින් මෙතනත් මේගොල්ලෝ කැපැසිටි එක පාවිච්චි කරනවා මේ ඇක්මෙල් වල තමයි මේ කැපැසිටි දෙන්නේ පික් වලට මේ කැපැසිටි එක එන්නේ නැහැ අපි ARM processors ගැන කතා කරනොත් STM32F4 වගේ ගත්තොත් hardware complexity මීට වඩා වැඩි යාගේ වෙනම boot selection pin පවා තියෙනවා ඒවට වෙනම අපි resistors සම්බන්ධ කරන්න ඕන ඒක ගැන මම මෙතනදී කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැහැ ඊළඟට අපිට තියෙන මෙන්න මේ section එක මේ තමයි microcontroller reset pin එක හැම microcontroller එකකම reset pin එකක් තියෙනවා actual microcontrollers වල big microcontroller වල මේ reset pin එක ground එකත් එක්ක connect වෙච්ච ගමන් මේ microcontroller එක reset වෙනවා නැත්නම් off වෙනවා ආයේ මේ ground එකෙන් ගලවපු ගමන් microcontroller එක මුල ඉඳන් ආයෙත් වැඩ පටන් ගන්නවා ඒ නිසා අනිවාර්යයෙන් මේක 10k resistor එකක් එක්ක මේ reset pin එක positive එකට සම්බන්ධ කරන එක හොඳයි අපි මේක කියන pull up එකක් කියලා ඊට පස්සේ මෙතන තියෙන pull down switch එක මේ switch එක press කරපුවාම මෙතන voltage එක 0 වලට ගිහිල්ලා මේ microcontroller reset වෙනවා ඉතින් මෙයාගේ reset pin එකක් සම්බන්ධ කරගන්න ගොඩක් හොඳයි මේ capacity එක කරන DTR එක ඒ කියන්නේ මේක FPGA converter එකකින් මේ program කරද්දී microcontroller reset කරන පාවිච්චි කරන මේක සාමාන්‍ය circuit එකට නැතුණාට කමක් නැහැ So this is the schematic of the Arduino Nano. So you can see this is the microcontroller itself, and we have this power supply over here, the VCC and AVCC pin. So what we are usually doing is we are going to put a capacitor in between this VCC and ground pin. We call this as the coupling capacitors. So this microcontroller is a digital device. It's switching really fast. So this switching actually makes a lot of current noises in the current path. So in that case, to reduce that current noises, this coupling capacitors are recommended. So this value and the position of the coupling capacitor can be found on the user manual, that's means the development guide. So then we have the clock input for the microcontroller. So microcontroller is a sequential logic circuit which having a flip-flop and a lot of logic gates. So to run that, we need to have a clock source. The clock source is given by a small crystal because crystals are really stable. So to make it more stable, we are using these small capacitors which connect to the ground, like 10 picofarad, 8 picofarad, 20 picofarad is the usual values we are using. This value is actually depends on the crystal frequency. So that calculations or that guide is given in the microcontroller datasheet how much values you need to use. So then we have this reset pin over here which usually connect to the VCC through a 10k resistor. So what happens is if you connect this reset pin to ground, this microcontroller will reset or turn off. So to prevent, this is actually a good function. All microcontroller has a reset in case of a failure. Let's say your code stuck and it's waiting. So there is another mechanism in order to reset the microcontroller. So likewise, the reset is important. So this is how the reset pin has been connected. So for microcontroller, the reset mechanism is changed, but for 16F family and for most Atmel chips, they are using this pull-up resistor connected with the reset pin. Hari. Then අපි microcontrollers ගැන කතා කළා. අපි microcontrollers දැන් කතා කළා. දැන් අපි කතා කරමු කොහොමද අපි මේ pic microcontroller එකක් හරි මොකක්ද program කරගන්නේ කියලා. ඉතින් අපිට මේ සඳහා අපිට ඕන කරන software එකක් මේකේ code එක ලියන්න. pic microcontrollers වල නම් ගොඩක් ඒවා තියෙනවා. microC වගේ මේ third party software පවා තියෙනවා. ඉතින් මම නම් highly recommend කරනවා ඔයාලා පාවිච්චි කරන MPLAB IDE එක සහ MPLAB XIDE කියන software දෙක මේ දෙකම free download කරන්න පුළුවන් ඔයාලට ඉන්ටර්නෙට් එකේ මේ microchip ලයි site එකට ගිහිල්ලා. ඉතින් මෙවුවා manufacturer ම ලබා දෙන microcontroller programming softwares ඒවා free හම්බෙන්නේ සහ මේ ගොඩක්ම reliable. ඊට පස්සේ ඔයාලට ඕන කරනවා
programmer programmer එක තමයි ඔයගේ computer එකයි microcontroller අතරට connect වෙන්නේ. එතකොට මේ software දෙකෙන් ඔයා මේ ලියන code එක මෙයා machine language එකට convert කරලා ඒක save කරනවා. වෙන compile කරනවා කියලා. එහෙම compile කරාට පස්සේ ඒ data එක ඔයා IC එකට upload කරන්න පාවිච්චි කරන්නේ මේ microcontroller development board එක. නැත්නම් මේ programmer එක. ඉතින් ඔයාලට PIC2 කියන්නේ ගොඩක් පාවිච්චි කරන microcontroller programmer එකක් PIC වලට. නැත්නම් දැන් PIC3 4 කියන දෙකම තියෙනවා. ඔයාලට පුළුවන් නම් PIC3 එකක් මිලදී ගන්න. ඒකෙන් ඔයාලට පහසුවෙන් microcontroller program කරන්න පුළුවන්. එතකොට ඔයාලට ඕන PIC2 කියන software පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් microcontroller upload කරන්න. හැබැයි microchip IDE එකයි MPLAB X IDE කියන දෙකම PIC2 හරි PIC3 වගේ program එකකට direct communicate කරන්න පුළුවන්. එතකොට ඔයා program එක ලියලා compile කරලා direct ඔයාට මේක upload කරගැනීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. So talking about the PIC microcontroller, you can use microchip MPLAB IDE or MPLAB X IDE for write down your code, and then you can upload the code into microcontroller using a PIC2 or PIC3 programmer. So the MPLAB X IDE and MPLAB IDE both are directly connect with the PIC2 IDE, so you do not need any additional software to upload the code into PIC microcontroller. Talking about the Atmel microcontroller, you can use the Atmel Studio to write down your code, and then you can use this Atmel ISP circuit programmer. This is actually cheap, like a couple of ₹100, and then you can upload the code through this programmer to the microcontroller. There are specific pins that actually connect into the microcontroller programmer, so you can find them on internet. or Atmel පාවිච්චි කරනවා අරපුණ Atmel Studio කියන programming language එක පාවිච්චි කරන්න සහ ඔයාලට පුළුවන් මේ SPI ළඟින් දීලා තියෙන in-circuit programmer එක ICSP එක පාවිච්චි කරලා Atmel microcontroller code upload කරන්න. ඊට පස්සේ අපි SP microcontroller නැත්නම් STM32 series එක ගත්තොත් එහෙම ඒකට STM Cube IDE කියන එක ලබා දීලා තියෙනවා STM microcontrollers. ඒක free download කරන්න පුළුවන් software එකක්. ඊට පස්සේ ඔයාලට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් ST-Link V2 එක හරි ST-Link V2 debugger එක හරි පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් ඔයාලට මේ කෝඩ් එක අප්ලෝඩ් කරන්න. මේ V2 එකක් සාමාන්‍යයෙන් රුපියල් 400ක් 500ක් විතර මිලදී ගන්න පුළුවන්. debugger එක රුපියල් 1500ක් වගේ මිලදී ගන්න පුළුවන්. ඒකෙන් ඔයාලට පුළුවන්කම තියෙනවා මෙයාට කෝඩ් එක අප්ලෝඩ් කරන්න. එහෙම නැත්නම් ඔයාලට පුළුවන් ඔයාගේ සර්කිට් එක හදින්න වෙලා නැත්නම් ඩෙවලොප්මන්ට් බෝඩ් එකක් පාවිච්චි කරන්න. අපි හැමෝම දන්නවා Arduino කියන ඩෙවලොප්මන්ට් ප්ලැට්ෆෝම් එක. ඉතින් Arduino කියන ඩෙවලොප්මන්ට් ප්ලැට්ෆෝම් එක ඩෙවලොප් කරලා තියෙන්නේ ඉන්ජිනියර්ස්ලාට නෙවෙයි. ගොඩක් හොබි විදියට ඉලෙක්ට්‍රොනික ඇතුළු දේවල් කරන අයට. ඉතින් එතකොට මයික්‍රෝකන්ට්‍රෝලර්ස් ගැන මේකෙන් ලොකු දැනුමක් නැති කෙනෙක්ට මේ ඔක්කොම ඉගෙන ගන්න නැතුව බොහොම පහසුවෙන් එයාලගේ ප්‍රෝග්‍රෑම් එක කරගන්න පුළුවන් ප්ලැට්ෆෝම් එකක් තමයි Arduino කියන්නේ. ඉතින් ඔයාලට Arduino පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් ඔයාලා ඩෙවලොප්මන්ට් බෝඩ් එක විදියට අර මම කලින් කියපු Atmel Studio එක පාවිච්චි කරලා ඔයාලට කෝඩ් එකක් තියලා තව Atmel serial programmer කියන software එකක් තියෙන එක පාවිච්චි කරලා ඔයාලට Arduino එකට ඒ කෝඩ් එක දාලා ඔයාලට රන් කරලා බලන්න පුළුවන්. ඒක කොහොමද කරන්න කියන මේ SPI program එක වැඩ කරන විදිහකට එයා ඉන්නේ නැහැ. ඉතින් ඔයාලට Arduino එක ඩෙවලොප්මන්ට් ප්ලැට්ෆෝම් එකකට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ TI ලගේ ප්‍රොඩක්ට්ස් කතා කරලා එහෙම ඔයාලට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් MSP 430 launchpad කියන එක ඔයාලගේ ඩෙවලොප්මන්ට් බෝඩ් එකක් විදියට. ඉතින් මේකත් සාමාන්‍ය ලංකාවේ මිලදී ගන්න පුළුවන් ටිකක් මට ගාන හරියට මතක නැහැ කීයක් වේද කියන එක. ඉතින් මේ වගේ ඩෙවලොප්මන්ට් බෝඩ් එකක් උනත් ඔයාලා පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් MSP 430 launchpad එක වගේ MSP 430 series එකට. So if you want to use the MSP 430 microcontrollers, you can use MSP 430 launchpad from Texas Instruments. අනිත් එක තමයි මම මතක හරියට මේ බෝඩ් එක free shipping තියෙනවා. ඔයාලට පුළුවන් Texas Instruments ලගේ වෙබ්සයිට් එකට ගිහලා මේක ඕඩර් කරපුවාම ඒගොල්ලෝ free අපිට මේක මේ ship කරනවා. ඒ හින්දා මේ shipping ප්‍රශ්න ගැන වද වෙන්න ඕනේ නැහැ. තව රුපියල් 1500ක් 2000ක් විතර මේ බෝඩ් එක වලට ගෙදරට ගෙන්න ගන්න පුළුවන්. So this board is actually with free shipping, I think, from Texas Instruments. You can go to their website and find out. So you can just order the board and
it will come without any shipping charges. ඊට පස්සේ පාවිච්චි කරනවා නම් development board STM32 Discovery කියන මේ board එකේ versions කිහිපයක් තියෙනවා. අපේ වම් අත පැත්තේ තියෙන්නේ 32 bit 407 microcontroller, අනිත් පැත්තෙන් තියෙන්නේ F7 microcontroller එකක් තියෙන board එක. ඉතින් මේ board series එක ගොඩක් industrial applications වලට පාවිච්චි කරනවා STM microcontrollers වලට. So these are STM32F Discovery microcontroller boards. Actually, we can use for a lot of experiments. So these are really powerful. You can see they have a lot of input and outputs, and with displays and some accelerometers and some sensors on board. So these are really good tools for start with microcontrollers in STM32F family. But these microcontrollers are a little bit expensive. ඒක නිසා ඔයාලට යන්න පුළුවන් නියුක්ලියෝ සීරීස් එකට ඒකත් STM32 compatible board එකක්. මේක ලංකාවේ රුපියල් 2000 2500ක වගේදී මේ වම් පැත්තේ තියෙන board එක ගන්න පුළුවන්. අනිත් board එක ලංකාවේ තියෙනවද නැද්ද කියලා හරියටම දන්නේ නැහැ. මේක අනිත් එක Arduino compatible. You can use the Arduino IDE also for program and upload the code as well. So you can use the Nucleo STM32 as well for your experiments. ඉතින් ඔහොම තමයි boards එක යන්නේ. Or otherwise, you can search from the internet. You can find a lot of development boards like this. These are some STM32 microcontroller boards. මේවා STM32 base කරපු පොඩි microcontroller boards වන්නේ $10 $1.2 වගේ විදිහට මේ boards ගන්න පුළුවන්. දකුණු පැත්තේ තියෙන board එකට මම $2කට වගේ තමයි මට මතක හැටියට මම මිලදී ගත්තේ. හරි 7 ගානක හරි $. ඉතින් ඔය විදිහට microcontroller boards අපිට වෙද්ද වලින් මිලදී ගන්න පුළුවන්. ඊළඟට ගොඩක්ම popular IoT වල පාවිච්චි කරන microcontroller development board එකක් තමයි Node MCU කියන්නේ. මේක ගොඩක් දෙනෙක් අද වෙද්දී මමත් පෞද්ගලිකව භාවිතා කරනවා පොඩි IoT applications වලට. මේක highly recommend සහ මේක එච්චරම නැහැ. ඉතින් මේක පාවිච්චි කරලා බලන්න පුළුවන්. So Node MCU and the ESP32 are one of the best selling and with higher community support two boards for designing, especially for IoT applications. They have inbuilt Wi-Fi and Bluetooth, so you can use this board for a lot of IoT based applications. හරි. දැන් ඊට පස්සේ අපි කොහොමද අපේ IDE එකක් select කරලා programming language එකකට select කරගන්න කියන එක තමයි දැන් අපි දැන් කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. පළවෙනි එක තමයි assembly language එක. assembly language එක machine language එක. එතකොට machine language එක වල ඉගෙන ගන්න නම් මේ microcontroller ඇතුලේ ඔක්කොම දැනගෙන ඉන්න ඕනේ. එතකොට නිකන් ඔයා hacker කෙනෙක් වගේ. ඒ කියන්නේ ඔයා microcontroller inside out ඔයා ඔක්කොම ටික දන්නවා. ඔයාට මේ ලොකු flexibility එකක් තියෙන microcontroller එකත් එක්ක වැඩ කරන්න. මොකද හැම code එකක්ම ගහන හැම line එකම කොච්චර වෙලාවක් execute වෙනවද කොතනද run වෙන්නේ හරියට නිකන් අර phone එකේ root access හම්බුනා වගේ තමයි. ඉතින් assembly කියන්නේ අපිට පාවිච්චි කරන ගොඩාම powerful language එක. මම microcontroller program පටන් ගත්තේ assembly language එකේ. මම අදටත් assembly පාවිච්චි කරනවා pic වලට සහ HTML වලට. ඉතින් විශේෂත්වය තමයි assembly වලින් code කරද්දී ඇත්තටම කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව code එක යන්න පුළුවන්. අපිට ඒකේ reliability ගැන දෙපාරක් හිතන්න ඕනේ නැහැ. හැබැයි ගොඩක් complex microcontrollers ගත්තොත් STM32F වගේ මම කාලයක් assembly වලින් try කළා. ඒක කලේ මම STM architecture එක දැනගන්න ඕන නිසා මම TI ලගේ board එකක් ගෙන්නගෙන මම මේක තමයි development කරේ. ඇත්තටම පොඩ්ඩක් අමාරුයි assembly ගහන්න STM32F වලට. හැබැයි ගොඩක් දේවල් ඉගෙන ගත්තා ඒ කාල සීමාව ඇතුළත. So talking about the assembly language, it is actually really powerful language. This is like you might feel like you are a hacker because you know all the things inside out of the microcontroller. So you can use you can do, I think you can use 100% out of the microcontroller using assembly language. But for that, you need to sacrifice your effort and time in order to learn assembly language because it needs you to identify everything in the microcontroller, how these registers are working, how these input outputs and everything are working. I used assembly for ARM processors, and for Atmel microcontrollers. For using assembly for ST or the ARM processor is a little bit difficult, but actually it's interesting. ඊළඟට අපිට තියෙන එකක් තමයි C සහ C++. C language එක තමයි බොහෝ විට MPLAB X වල Atmel වල තියෙන Atmel Studio වල පාවිච්චි කරන්නේ.
Arduino වල පාවිච්චි C++. එතකොට මේ languages 1970 විතර කාලේ ඉඳන් ගොඩක් hardware languages පාවිච්චි කරනවා. ඉතින් ගොඩක් complex microcontrollers එක වැඩ කරනවා නම් මම highly recommend කරන්නේ C හරි C++ වගේ පාවිච්චි කරන්න. මොකද library support එකක් ඔයාලට එකේ තියෙන හින්දා. C and C++ is one of the widely used microcontroller languages for every microcontroller like PIC, Atmel, and for ARM, and for all microcontrollers. So C is used for MPLAB X and for Atmel Studio. C++ is widely used in Arduino, and you can use C and C++ for your microcontroller programming as well. MicroPython කියන්නේ එකට වෙනස්ම language එකක්. ඔයාලා මේක ගත්තොත් එහෙනම් මේක පොඩි microcontroller 8-bit microcontrollers වල පාවිච්චි කරන්න බෑ MicroPython. ඒක ලොකු microcontrollers වල පාවිච්චි කරන්නේ මේ MicroPython කියන එක. මේක කරන්න RTOS එක නැත්නම් operating system එක install කරලා ඉන්න ඕන ඔයාගේ microcontroller ඇතුළට. ඒ කියන්නේ සල්ලම කියන ෆයිල් එකක් අපි දානවා මේ microcontroller ඇතුලේ. එතකොට පොඩි operating system එකක් install වෙනවා microcontroller ඇතුලේ. මේක 32-bit විතර microcontroller එකක් තියෙනවා නම් නියමයි. එතකොට මේකේ memory handling ඔක්කොම කරන්නේ microcontroller ඇතුලේ මේ පොඩි OS එකේ. ඉතින් මේ වගේ ගොඩක් OS පාවිච්චි කරන microcontroller ඇතුලේ අපි flight controller පාවිච්චි කරනවා Chibi OS සහ Nutex කියන එක. ඉතින් MicroPython කියන්නේ තවත් ඔයාලට STM microcontrollers වලට ඊයේ පෙරේදා අලුත් microcontroller release වුණා Raspberry Pi ලගේ Pico එකේ. ඊට පස්සේ ඔයාලට ESP32 වගේ MicroPython පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. ඉතින් එතකොට ඔයාලට Python වලින් code කරන්න පුළුවන්. So MicroPython is another platform that you can program microcontrollers using Python language. But for that, the hardware requirements is a little bit critical because first you need to install MicroPython on your microcontroller. So it is another OS operating system which actually running inside the microcontroller, just like a computer. So it will do all this hardware handling. Okay, so like input outputs and all this bottom level abstract level will be done by this microcontroller. Sorry, this operating system. ඉතින් ඊට පස්සේ so you can use the MicroPython to program the microcontroller using Python. And ඊට පස්සේ ආවා අලුත් එක Blocky කියලා. Blocky කියලා කියන්නේ මේ programming language එක ලොකුව නොදන්න උනාට ඔයාලට blocks හදලා දාලා මේ විදිහට code එකක් හදන්න පුළුවන් ක්‍රමයක්. මම මේක පාවිච්චි කරන්නේ personally. නමුත් ගොඩක් දෙනෙක් programming language එක පටන් ගන්න මේක හොඳයි කියලා recommend කරලා තියෙනවා. So then people comes with the Blocky language. So Blocky language means you can just drag and drop these blocks and make a small code out of them, and then you can run it in a small microcontroller. So actually I personally not use this method. I use assembly and C and C++ and MicroPython for my personal use, but I never use the Blocky. But Blocky is really helpful to people to understand the basic concept of the programming language. ඒක තමයි සාමාන්‍ය programming language එක කියන අපි භාවිත කරන්නේ. C කියන එක මම ගොඩක් දුරට දකිනවා ඔයාලා හොඳයි කියලා මේ පාවිච්චි කරන programming language එකක් විදියට. C එක ඉගෙන ගන්නත් පහසු සහ ගොඩක් වැඩවල පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් එකක්. මොකද ඔයාලට variable selection එකකින් නම් ගොඩක් මේ දේවල් තියෙනවා C වලින් කරගන්න. හරි. දැන් බලමු කොහොමද microcontroller hardware එක connect කරගන්න LED එක blink කරගන්න කියලා. Then we are going to look at how to blink an LED using a microcontroller. For that I am using a PIC16 877 microcontroller එක පාවිච්චි කරන්නේ. So in the microcontroller you can see the positive supply voltage has been connected to VDD pins and for the reset pin. So I haven't used the reset pin. Reset pin එක පාවිච්චි කරලා නැහැ මේක. Sorry, switch එක නමුත් microcontroller power දීපෙලි නම් on වෙයි. ඉතින් PIC microcontroller එක OSC1 OSC2 කියන pin දෙකට අපිට crystal එකක් මේ විදිහට සම්බන්ධ කරගන්නවා. මේ අගය මේකේ නම් 8 MHz එකක් පාවිච්චි කරලා තියෙනවා. දැන් මම කියපු විදිහට capacitor දෙකක් මේ විදිහට සම්බන්ධ කරගන්නවා microcontroller එකේ pins එක. මේවා ground එකට connect වෙනවා. දැන් microcontroller එකට වැඩ කරගෙන යන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපිට තියෙන්නේ මෙන්න මෙතන D1 කියලා අපි LED එක සම්බන්ධ කරගන්නවා. අපි හිතමු මේ LED නිකම්ම ground එකට සම්බන්ධ කරගත්තා කියලා. microcontroller එකක් වැඩ කරන වෙලාවට ඔයා මේකේ pin එකෙන් voltage එක out කරන්න කියපු ගමන් මෙයා volt 5ක් out කරනවා. ඒක තමයි microcontroller එකේ විදිය. volt 5ක් ආපු ගමන් මේ LED එක
පිච්චෙනවා. මොකද LED එකට වෝල්ට් 5ක් දරා ගන්න බෑ. ඒ නිසා මතක ඇතුව LED එකත් එක්ක සීරීස් මේක රෙසිස්ටර් එක සම්බන්ධ කරගන්න නැත්නම් මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකේ පින් එක ඩැමේජ් වෙන්න පුළුවන්. මොකද සාමාන්‍යයෙන් ඕන මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එක මේ පින් එකෙන් අවුට් කරන්න පුළුවන් කරන්ට් එක ලිමිට් එක. සාමාන්‍යයෙන් මිලියම්පියර් 20ක් විතර තමයි මැක්සිමම් පුළුවන්. ඉතින් කවදාවත් මැක්සිමම් කරන්ට් එක අපි ගන්න යන්නේ නැහැ මයික්‍රෝ කන්ට්‍රෝලර් එකේ. ඉතින් ඒකට අඩු කරන්ට් එකකට තමයි අපි මේක ඩිසයින් කරන්නේ. So talking about the microcontroller, so we have connected this crystal into OSC1 and OSC2 pin of the 16F877 microcontroller, and we have this 22 picofarad capacitors into the crystal, and the other pins are connected with the ground. And we have connected this yellow color LED, have connected this series resistor to limit the current. Or without, if you just remove this resistor, the microcontroller will output like 5 volt, and it will definitely damage this LED. And on the other hand side, it also can damage the internal circuitry of the microcontroller also. So in that case, it's better to use this. It is recommended to use this current limiting resistor. This value can be very different from 220 ohms to 1 kilo ohm. So it's depending on the type of LED you are using. Then අපිට පුළුවන් මේකේ කෝඩ් එක ලියන්න. ඉතින් මේ තියෙන්නේ ඒකට අපි ලියපු කෝඩ් එක. දැන් මුල් ටික දැක්ක ගමන් පොඩ්ඩක් බා හිතනවා ඇති මොකක්ද මේ පොඩි වැඩේට මෙච්චර දීපු කෝඩ් එක කියන්නේ. හරි Arduino වල නම් අපිට මෙච්චර ලියන්න දෙයක් නැහැ නේ. මේ හරි සරලයි. ඒකට හේතුව Arduino වල මේ ඔක්කොම දේවල් ඔයාලට හංගලා තියෙන්නේ මේ තරම් flexibility එකක් Arduino වල නැහැ. ඉතින් ඒ නිසා තමයි ඔයාලට Arduino වල පහසු වගේ තියෙන්නේ. නමුත් ඔයා programming language අරන් බැලුවොත් එහෙනම් microcontroller එක ඒක ඊට වඩා ගොඩක් දේවල් වලට කරන්න පුළුවන් Arduino වලට වඩා. පළවෙනි එක තමයි so if you look at this code, you can see it is really complicated and complex than your regular Arduino code. That's because the Arduino actually hide this everything from you, and actually it does not allow you to do unnecessary things out of their IDE. So for this kind of IDEs, actually you can have like all the privilege to do whatever things you want with the microcontroller. So that is why this code looks like a little bit complicated to you, but I will explain what is actually doing in the microcontroller code. First, we need to actually define what is the crystal frequency we are using. So for my particular case, I have used 8 megahertz crystal. So that is why I have put this 8 million over here. So now the compiler is known. Now we are using this 8 million hertz crystal. And then we are using include xc.h. This is actually a library file in order to calculate the delays. I'll talk about the delays then. So then these are like program configuration of the microcontroller.